5 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. E agaga faaaloalo e faafeiloai i lou mafuta mai foi i lenei itula o le aso paia o le Alii. Ia, faamalulu atu foi i le tatou pokalame i lenei taeao, lenei itula o le afiafi, le aso paia o le Alii. Ia, o lea faatoa tau amata le tatou pokalame, ia ona faatoa uma atu foi ia sauniga e pei ona masani ai, aemaise foi tuatuagia faale Aso Sa latou. Ia, ua alu lava le talanoa ia ma toonai fiafia, ia, ae ua sau ai foi ma le taimi latou ua kele vave, kele foi le taimi ia ua fiu e tau taofiofi le taimi, ia, ae ua alu lava. Ia, ou te talitonu foi i lenei aso, ia, ua uma ona sasa le aveo, ua tala foi, tapa foi tulia i tata le faapolo ma le faasagi, ia, aemaise foi le tatou feagai ai ma le tatou Tapaau i le lagi e ala i lenei aso, i le laugaina o le Afioga Paia a le Atua i so o se fata tapuai e ana auauna totofi, ia aemaise foi o le sakalameta o le faamanatuga e saga faamanatuina ai pea le faaolataga na tapenaina e Iesu Keriso, a lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ia lea sa tatou faamanatuina i le agaga fiafia ma le agaga faafetai i so o se fata tapuai i lenei aso. Viia ai le Alii. Momoli foi le faamalo ma le faafetai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia, mo le tapenaina o le mafutaga faaleagaga i lenei aso, ia aemaise lava o le faamanatu, o le faamanatuina o le tino ma le toto o le tatou Atua, a o le tatou Alii o Iesu Keriso. Saga viia foi le tatou Atua manumalo. Ia, lenei foi aso, ia, pei sa i ai nai isi o Ekalesia, ia, ua faaaoga lenei Aso Sa e faamanatu ai ia le lotu po o le Aso Sa Paepae o nai alo ma fanau. Ia, momoli le faamalo i a outou susuga i auauna a le Atua ma nai o outou faletua, ia, aemaise foi o faiaoga Aso Sa pei ona i ai lenei aso. A i nisi o Ekalesia, ia, malo lava le galulue, malo foi le alolofa, ia, ma aoaoina pea o nai o tatou fanau, ia, e tusa ai foi ma ala o le Atua e pei foi ona tatou omai ai tatou mai le amataga i totonu o Aoga Aso Sa. Momoli foi le faamalo ma le faafetai tele lava i le faafeagaiga a le Maota Samoa ia Reverend Esau Asora Viena Leana, ia, mo le faamanatuga i lenei aso. E ui foi ona ua eseese foi le faitauga, ia, ae faafetai tele lava mo le faataunuuina foi o le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia, i luga o upega tafailagi pei ona masani ai. Talitonu o lea o le a tatou agai sao loa i le Afioga i le Tapaau Afioga i le tatou Taitai Sili, ia, mo lana polokalame e masani ai lenei aso. Ia, outou silafia foi lea ua sui le tatou taimi, ia, ua sui ai foi ma le taimi e amata ai le tatou polokalame, ia, aemaise foi, ia, a o le taimi lava ia a le Afioga i le Taitai Sili i Samoa, ia, e le mafai lava ona suia, ae talitonu o le viiga lea o le Atua, saga faamaualuga ai ma saga faatele ai lona viiga, ia, a o tau faafesootai atu le tatou polokalame agai i Samoa. 12 minute ua tea i nei le itula e 5 i Sini i Ausetalia. Le Aso Sa muamua lenei o le masina o, o le masina nei? Masina o Oketopa. Le masina o Oketopa i lona aso 5 e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tamaoaiga, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tulafono, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoli Ai Lolofia Galumalemana Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo folau i lagima, malo le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. E se mea misi tama. E leai. E ese le mamafa kua ngā mea ngā. O mea lava e tau ona fai. O le a kaua e ngā pio kulo kua le mamafa. Talofa e si toeaina, ia malo lava le onosai. Onosai. Lou foi faapalepale i tulaga o i ai le Kau galo ia i Nuua le masina ne e lau ai iuga o nei faamasinoga o Oketopa. I. A le masina foi lea lea e faamamalu e le I. E le Ekalesia Katoliko e honor ai ia le tinā o le tatou Faaola. Malie lava. Ia, ia, o upu foi la o lenei Aso Sa. I. Ia, o le faamanatu lava. Moe. Ae ese le taua o tusi ia na fetau. I. O le feagaiga tuai. Ia, e, o lea na, na aumai i le, le tusi lea Sapakuka. I, i. O ia le Hapakuka. Ia, o le faamanatu mai le Hapakuka. O a ni leagoago faaletonu e feagai ma tatou. I, i. Ae ia e ola i le faatuatua. Malie lava. Ae o lona uiga la i le tatou lalolagi i le anoano, i le anoano mo faaletonu. I. Pau lava le mea lea e faamanatu mai, o le ola i le faatuatua. Malie lava. Ae e matautia la le le Tusi a Luka. I, i. Moi. Taua ia o le leaga o i lea e e aumai ai ia ia Afioga a le tatou Alii ma faamanatu mai ai ia i tatou. E e a foi a uma ona fai o se galuega. I. Ia, ona tatou nonofo lea i lalo ma, ma faapea ane, o auauna le aoga tatou. Malie lava. O lona uiga, e tau mai ai i ina le taua o le mea lea o le fai o galuega. E i ai taimi e galo ai tagata mea lelei sa fai. Sao lelei. Ae aua ne i tuua ai le fai o mea lelei. Mo'i lelei. Ia, e taua tele le tulaga lena, e le o se feau aoga foi mo tatou i lenei vaitau. Malie. Ae o le aso, sa ave ai si au tamai tusi foi faatonu. E faamanatu ai ia i tagata ma faamalamalama foi i tagata tulaga lea ua i ai le tatou Malo. Malie lava. Malie lava. Ma o lou tala i le tulaga foi lea e tatau ona toe faatumau le talitonuga i mea nei o taitaiga o Malo. Malie lava. Mea lea o le trust e tatau ona toe faatumau ua meme'i atu ua leai se talitonuga. Mo'i lelei. Ma e tatau ona toe faatumau. Malie lava. I se atunuu o lo o faavae i le Atua. Mo'i lelei. Ma e o lo o avatu ai ni manatu mo le agai i le lumanai. I. Le tatau ona toe faia ni ni ofisa faiga palota. I. I totonu o maota o faafeagaiga. Malie lava. Aemaise lava faafeagaiga o le EFKS. Mo'i lelei. Ona ua matua aafia i polokiki. Mo'i lelei. Le lou taofi lena, ma o le talanoa o au le isi toeaina ua matua. I. Ua matua foi lou olaga i le mea nei o le tautua atunuu, tautua lotu. Malie lava. Aemaise lava le EFKS. Malie lava. E leaga o le ekalesia lea o ou matua. Ia, ma e o matua o lou tama. Sa avea ma faifeau talai misionare. Malie lava. E Papua New Guinea. Malie lava. O le toeaina mai Fasito'o. Le ala ai ona o matai Fasito'o le toeaina. I. Ia, ona o le taua tele ia te au ia le tulaga lea e fa o matafale. I. E nuu o lo o matai ai e EFKS o lo o fai ai pea ia au ia au matafale. Malie lava. O lona uiga la, e faafa foi ona malosi lou leo. Mo'i. Ou te tautala ai faatagata o lo o tausi faifeau Ekalesia o le EFKS. Malie lava. E mafai la ona faapea, e le gata la o lau Ekalesia lena, a o lea foi ou te Ekalesia Katoliko. Malie lava. Ona e lua la mea ia ou te tauavea. I. Ou te tauavea ia au matafale faale EFKS. Ou te tauavea foi ia le Katoliko o te lotu ai pea i taulaga o le Misa i aso sa uma. Malie lava. E vagana foi la o ni mataupu faalelotu e tatau ai ona ou lotu faasino i le EFKS po o Aufaga, po o Lepa, po o i foi e Falevao. Falevao, ia po o Saleapaga. Ia, I. i ni sauniga e tatau ona ou i ai o au o le tama o le itumalo, ona Malie ou lava. maua ai lea. Malie lava. Ma o i foi la e avanoa ai lou fesiligia o faaiuga a toeaiina Malie lava. o le Ekalesia, ona ua matua maoae le pau maulalo o le tulaga lea ua i ai taitaiga o le EFKS. Malie lava. Ua aafia tele i polokiki. Malie lava. O lo o, o lo e i ai le talitonuga, aua e te fesiligia I. ia faifeau e te malaia ai. Mo'i. Ou te le iloa po o fea e sau ai lea talitonuga. Sao lelei. Mo'i. A o le lea o lo o manino Afioga a le Atua, o le na te iloa le mea e tatau ona tautala ai, ae le tautala i ai. O le agasala lena i luma o le Atua. Malie lava. O le mea e iloa e le tagata o le mea e tatau ona fai, ae le faia. O le matua agasala ia i lena i luma o le Silisili Ese. Malie lava. O le na aumai malosi le mataupu lena e Iakopo. A le aposetolo. O le aposetolo lea o Iakopo, e uso la tama ma lona tama Alefaio ma Iosefa. Iosefa lea e faufautala ia Maria. Maria lava. Ia, o le mafuaaga na ala ai ona tofi e le Atua ia Iakopo e avea ma uluai faauluuluga o le Ekalesia Kerisiano i totonu o Ierusalema, ona e i ai le itu vaivai o tagata Isaraelu. A le tautupu lou koko, e vaai maulalo ia te oe. Ae o le mafuaaga foi la lena, i le silasila a le tatou Alii, o le a toatele tagata e toe liliu mai ua toe salamo. Ina ua latou iloa ua toe tu mai Iesu ma afio i le lagi, e toe omai la e toe liliu mai ua salamo. Ae tatau la ona taitai ai se ia lona tausoga lea. Iakopo. A Iakopo, o le suli o Tavita le tupu. Malie lava. Ia ai e tagata, aua a tuu i ai se isi, e o ese ai, e le o atu i ai tagata Isaraelu. Mo i Salamo. Malie lava. O le tulaga la lena, ou te matua faanoanoa ai tele i le mea lea ua tupu. O le aafia o le faifeau aemaise le au toeaina i polokiki. Ou te matau i le lauga lea ma isi foi lauga a le faifeau lea na matua makilatila lava le faasalalau faalauaitele o lana lauga. A o le i faia le faiga palota, o ia e mumu mai lava i le kumuai e tau i vae. Moi. I lau matau, na mafua ona fai e le faifeau na upu ia, ona la e na te iloa o le mea tonu lava lea la e tutu ai le au toeaina. Mo i lelei. Mo i lelei. Aemaise o vaivaiga ia mea tau tupe. Mo i lelei. E avatu e le vaega lea e i ai mea tau tupe e faatau ai le tofa. Malie lava. Ae avea ma latou sui e uunaia ia mea nei o aulotu. Mo i lelei. Ina ia palota mo le FAST. E a fesiligia e tagata i ni mea se lua pe tolu e afaina ai, na afaina ai le palota. O le mea muamua, o le keke'e faasoloatoa a toeaiina o le EFKS. Mo i lelei. Ma faalauiloa. Ua oo i ai le agaga faamaualuga. Moi. Ua latou mafai ona pulea Malo. Ua mafai ona latou tutuli ese Malo. Mo i lelei. Ae auala mai le faaaoga o latou lauga mai luga o le pule laa. Malie lava. E uunaia ai tagata o se mataupu e faatupu ai le feitaga. Malie lava. I totonu o lotu ma ua le tu ai i o latou tulaga o latou o aoao o le talalelei a Iesu. Malie lava. e lilifa i le tulaga o le faafealofani ma le alofa. O le a le mea lea ua tupu nei? Ua matua tupu le feitaga'i ma le malepelepe o lotu ma aiga. Malie lava. A o e mafua ai? Faifeau nei. Mo i lelei. Faifeau nei. O le a le ae mafua se a? Mafua i le mea ia o lafoga. Malie lava. Lafoga na fautuaina ai e le Matagaluega, o lafoga a le Kapeneta, e toe faaauau lafoga nei ina ia totogi lafoga tagata uma. Mo i lelei. E tagata uma lava. Sa malaga le Minisita ma le aufaigaluega i Ekalesia e faamalamalama i ai, aua o Tulafono nei tau lafoga, o Tulafono a mai anamua. Mo i lelei. E i ai foi Tulafono o lafoga na totogi ai lafoga a tagata uma i Ierusalema, Isaraelu. Mo i lelei. E le fou la ia lafoga nei. Manaia lava le matou fetufaaiga na fai ma le au toeaina. I le taimi lena, na o atu ia te au e taitai atu e tautiaga. A o avea ma Taitaifono. Sui Taitaifono Tunumoso. Malie lava. O le Lepa. Ae failautusi le susuga ia Vavatau. E 37 i latou na o atu. O faifeau toeaina, faapea foi ma tiakono. Na fai le matou feiloaiga i le 2019. Ina ua faatulai mai le mataupu ma faalauiloa foi. Ina ua oo ia le Minisita, le Afioga ia Tialavea ma faatalanoa foi ma faamalamalama. Malie lava. Ia le tulaga mai Ekalesia uma lava. Ma faamalamalama i ai, e i ai ia latou e le totogia ni lafoga, faifeau ma tagata faigaluega. Afai e 15,000 lau tupe maua, po o le a lava le tulaga e maua mai ai lau 15,000 i le tausaga, e le totogia sau lafoga. Mo malie lava. Ia se vagana la ua ova atu. Na o le vaega la na e ova pe 16,000. Ia, e na o le afe lava la e fai ai lau lafoga. Ae le faia se lafoga e 15,000. E laitiiti la. E laitiiti. A faapea e 20,000 ia lau tupe maua i le tausaga, po o le a lava le auala. E toese muamua le 15,000. Malie lava. Ona faatoa work lea o lau lafoga mai ou tupe maua. I le 5,000. I le 5,000. Fai mai le isi faifeau teiti, o le laitiiti ia o lau, e tele lau tupe e maua. Ae na o le $50 la lau lafoga. Laitiiti, ae le iloa e ia po o le a le mea ua tetee ai le au toeaina. Mo i lelei. E musu e fai so latou sao i galuega faa-Samaria o lo o fai e le Malo. Malie lava. E tai pei o le faatupe o aoga, e tai pei o le faatupe o tagata mama'a. Ae e ui lava la ina le tautala tagata, a o le matua inosia o le mea lea. Moi. O le o atu e avatu fanau i aoga inosia, aua e le totogia ni a latou a o atu i falemai ma ma'i, inosia. Ae le alu faatagata i ai ia le faagaulemalie. Au, aisea? Aua foi o totonu o aulotu, e fai e i latou o lea e faigaluega ia teugatupe. E malamalama lelei lava la i le tetele o tupe a latou ia e tausinuu. Malie lava. A o le agaga atoa o le sa matou fetufaai ai, e le tatau ona totogi ni lafoga a faifeau tausinuu ona e le o latou o ni tagata faigaluega. Mo e lelei. E maua a latou seleni i luga o taulaga a tagata e avatu i le Atua. O lona uiga la, e le tatau ona totogia ni a latou lafoga i taulaga nei a tagata. E le o latou e le o tagata faigaluega. Ae vagana la faifeau o lea faigaluega i totonu o Ofisa o le Ekalesia, o la e totogi latou lafoga. E fai mai la latou totogi pea faalafoga a le vaega lena, a o latou lava nei e tausi. E le fia totogi. E le manao e totogi ni lafoga. A o latou ia, fai mai ia le toatele o tagata laia e faia tupe tagata faigaluega i le Malo, e ova i le 100,000 i le tausaga ia le tele o isi faifeau. Ova i le 200,000. Ova. Ova i le 300,000. Aemaise lava la pe a oo i mo mea o aua e le taulia mea foi o teutusi e avatu e le FAST. A avatu lava la e le FAST le 2,000 ia e le taulia. E le taua, ia aemaise la o lou tamaiti. E fai ai ipu a aiga i o latou matua ua maliliu. Malie la. A faapea la e toa-10 ia ia matua ia e fai mo mea o loto tetele, ae tai 30,000, a, e se vaai la i ai i le tele o le, koi, i le tele o lena mea, lena tupe e maua. Pe 20, 100,000. Ioe. Ia, o isi faifeau e ova i le 500, ova i le afa miliona. Malie lava. O tala la, mea o faifeau ia tausinuu. Mo i lelei lau Afioga. Na la e faagaulemalie ai ia faifeau ia galulue i ofisa ma totogi ia lafoga. Ona lea latou te iloa, o le finau lea e fai e le au toeaina e finau i le manatu faapito na o latou. Malie lava. Malie lava. Faaaoga sese o le paoa. Ae keke'e loa lea i se manatu e aumai tuli ma le aveese ma ona tofi. O tele naunau nai faifeau ia ua aveese o latou tofi ona o le malosi o le pule lea, o mea o le faaaoga-sese o le pule. Mo i lelei. Mo i E le lelei. au toeaiina, a o latou uma foi o le au toeaiina, o latou ia o lea e manuia ai i le mea. Mo i lelei. Ia, sa manaia lava le matou talanoaga. E sa matou i ai uma i le taeao lea, e toafa au Minisita sa i ai ma au. Ia ona ou logoina lea o le a avatu lau tusi e faamatala atu ai le tulaga ma le vaai a le Malo ia latou, aua o le tulaga o le lafoga e le o se mea fou nei. Mo i lelei. Na fai mai lava i taimi o Niu Sila, fai mai i le taimi o Siamani, o atu le Malo faaauau mai le 62 seia tau mai i le 1977. I le taimi o Minisita o Tupe ia Vavaso Manaia Filipo, ona te i lava lea ua foi ua le toe aoina. E le fou la. E le fou, i. E le o se mea foi a le HRPP. Ua leva ona i ai. E, o le a foi e malamalama lelei i ai, faifeau a EFKS le auai fono ma talanoa i mataupu ia, aua o la e totogi latou lafoga, o le latou sao lena i le Malo. Malie lava. I Niu Sila, Ausetalia ma isi Malo o lo o galulue ai. E le malamalama foi la latou po o le a tonu lava le mamafa o nei mea. Na o le pau lava le mea ua aliali mai, e le fia usiusitai i afioga a le Alii. Aua o le matou finau lena. E tumu le e tumu le feagaiga fou i afioga a Iesu e totogi lafoga. Malie lava. Mo'i lelei. O le mea e tupu soo, le mea lea o le o le omai o le au totogi lafoga ia Iesu ma Peteru ma ma ona ma le au aposetolo e totogi lafoga. I. E ia totogi, e i ai le taimi na omai ai. Na oge ai lea aumai e Tusi Paia e le aufai evangelia. Ia, ae tau mai e Peteru ia Iesu ma palauvale. A, se o lea foi ua toe aumai nei tagata gaoi. I. E ata Iesu, e ata Iesu vaai Peteru. O lea e foai mai e lou tamā. I. Ia i'a mai le, a, i tatou faiva. O lea iloa lelei e, e le a foi e aufailafoga, e pito'i tele lava tatou i'a. Totogi le lafoga. Ea, ae palauvale ia Peteru. O oe a, le tatau ona ave ia tupe i nei au gaoi. A o faifeau? Aua e tu, aua e tu ai le, e tu ai le ofisa o le auao lafoga i i le uafu. I. O le maketi foi lena. E iloa lelei ai lava la e le aualii ia, o le matua tele o tupe a Iesu ma Peteru e le maua mai ia. I. A la foi e iloa lelei e le e le aufaiao lafoga, na ona maua mai lava o tupe fai le lauga a Iesu toe tufa uma i tagata tupe. I. La la e latou te iloa lelei lava e leai se tupe ae omai lava e fai atonu na ona na nisi tupe i le latou na mafaufau. Ia, oo mai loa i le isi aso, ae fai atu Iesu, Petelo, ia se ua leai se mea. Alu e ave lau, ave lau, a foi, lau ofe. Ma le matau, lafo i le, i le sami lena nei Kalileia. O le i'a muamua e maua, ae tago loa lea e fafa'i le nu'u, na e apelikia e le fuilauvi le tupe, e fetaui lelei lava ma le tatou lafoga. E aga la faatoa Peteru lafo le ofe, mau le i'a, se'i mai a tau tala la i ai le le ia le tupe siliva, o le e tutusa lea ma le lafoga e tatau ona latou o ia, ia, fai soo fai soo lava le mea lea, o le musu o Peteru oo loa i le isi aso, toe omai foi, ae toe laulauvavale foi ia ia Peteru, fai atu Iesu, Peteru, maaka, vaai oe, o la e fesoasoani mai le Alii. O i ai se tupe i ina? Mai i, aumai. Ia savali atu loa Iesu, savali atu lava o la e, o la e saofai lelei mai lava le le ao lafoga ma lona kesi ma ana tama e toalua, o la e faitau tupe ma tuu i totonu o taga eseese ia mea o siliva, lapopoa, siliva feoloolo, ia ma tupe pepa. E la la tuuese ua te'i lava le ao lafoga lea. Ona ua atu Iesu ma fai atu, E fia le matou lafoga? E ae i luga le ulu o le a foi, o le fai lafoga, o Iesu. Tu loa i luga ua kekeke, ua fefe, a ma alu atu lava ma lana upu, Iesu, e leai se tou lafoga. A o lea la ua keke'i uma tagata. A o lea e tu ana tama e toalua. Na ona musumusu atu lava Iesu, Tuu loa au lafoga ae mulimuli mai. Tiaai ai lava i ngā ma tupe. Ae mulimuli mai loa le alii lea. Ia ma fai atu loa ma Iesu, Tatou o i lou fale. Tatou te fai ai ngai. Kasi la lena mea ua tei. E pei o se mea foi lele o oe o se tagata aiga gaoi, a, ae, ae te i ua sau ia, ia le kupu o Sale, te i au fai mai i ai Sale, ua iloa, ka oo i lou fale ta te ai ai nei. A, o le lagona lena lea na i le alii lea. Ia oo loa. Oo atu loa fai atu ia Iesu, Iesu, faafetai i lou vaai mai ia te au. Ua leva ona ou faia lenei mea o le gaoi. Ae ua leva ona ou naunau ou te fia ola, ou te fia alu i le lagi. A o lenei ua e faaolaina au. O ai tagata ua e a ua e Manatu mai ai. Aumai i ai lou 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 agaga lelei. Ia, fai mai loa ma ma le alii lea, Vaai, amata atu nei, o le a ou toe faafoia uma atu pe tagata na ou gaoia. Ia, ma ma talanoa, ia, le alii la lena, e le pito tele ana tusitusiga. O Mataio, a. Mo'i lelei. Le pito tele ana tusitusiga, faalogologo i afioga a le Alii. A. Lea e i ai ana tusitusiga ia e lea na tatou tatou faitau ai pea i le tele o taimi. Ae ua ou toe foi mai la i mea ia o lafoga. E la faafogafoga mai, tau solomua ia Iesu le alu e totogi lafoga. Mo'i lelei. Ia, e tofotofoina foi Iesu e le au Farisaio, e tatau ona totogi lafoga ia Kaisara a le faapaupau Iesu, se avage le tupe lena e totogi ai. Faaali mai loa, o le ata o ai? Le ata o Kaisara, ia totogi pea, ave pea mea a Kaisara ia Kaisara. Ae ave pea mea a le Atua tau le Atua, aua o la foi e totogi ia ia taulaga faapea e ave e tausi ai ia le ositaulaga ma tausi ai le malumalu. A lea la o le a tou tilotilo mai i le matou feiloaiga lea sa fai, e talanoa mai la le au toeaina i le tulaga e le tatau ona totogia ni a latou lafoga ona e leai ni a latou galuega, e le faapea o faigaluega. O latou ua talai le talalelei, ae o a mea e avatu ia latou, o mea o taulaga tagata i le Atua. I lalo o Tulafono o Lafoga, e le taua po o fea e maua mai ai au tupe, ae o la e maua mai au tupe i tulaga masani, o i ina lau tupe maua e totogi ai lau lafoga. Mo'i lelei. O tupe lava la e masani ona maua, a faapea e maua lau 2000 i le lua vaiaso, a, lona uiga e 4000 i le masina. O lona uiga, o lau lafoga e 4 i le 12, 48, e 42,000 la lau, a. Mo'i. O le tele o totogi o tagata nei e loloto, e le oo se isi i luga atu o le 10,000. e le maua ni a latou tupe, o le tele o isi e maua mai nai seleni mai aiga i fafo. O mea na lea e maua ai. Ae a tuufaatasi i ina, o lona uiga ua tele, e pito i tele atu lava la tupe a le faifeau e maua i aso i taimi uma lava e fai ai. O le tagata pito milionea lea i totonu o so o se nuu. Ioe. O le faifeau. O le mea lena lea ua toatele ai tagata faigaluega lelei. E faigaluega faigaluega e le lava lana tupe alu loa i o a e faafaifeau ona e sili atu ona milionea i le avea ma faifeau tausinuu. E e le faapena la faifeau le faigaluega. E le itiiti le latou tupe e maua. Tasi la lena mea o lea e feogoogosai ai ia faifeau ia faigaluega. Ua o le au toeaiina ia fai lava na o latou. Ae le amanaia ia faifeau ia faigaluega. Malie lava. O le tulaga la lena i le matou talanoaga. Sa fai, manaia lava le matou talanoa. Ia na ou fai la i ai, e mataga lou talanoa atu i mea nei a outou o faifeau lea tou te aoaoina le talalelei. Malie la. E mataga lou toe tau atua o le mea o lo o i ai le finagalo o le Atua, aemaise a Paulo. I lalo lava o le tusi a Paulo ia Roma 13, faatoa malolosi lava upu a Paulo na e sau ai. O mea nei o, e leai se pule pe a le mai le Atua. All authorities come from God. O institution foi la e set up e Malo, o institution uma a le Atua. E tai pei la o lafoga. O le mea la lea, ia totogi lafoga. Malie lava. Totogi tiute. Sa ou, sa i ai foi le tetee faapea i le tausaga 1984. Na taumafai ai le HRPP e a foi e pasia ia Tulafono o le VAGST. Na solo tetee ai le i le 1984 le Ekalesia Katoliko. Fai mai la le upu a le Katinale, e le o se tetee i le lafoga, a o le tetee i tagata e ono faaaoga le lafoga e faavevesi ai le atunuu. Po o le a lava la le auala, ia a o le tetee lava i le lafoga. Mulimuli ane ua sau loa le tetee a Tumua ma Pule e taitai mai e Tupua, Tupua Efi. Tetee i le 84, tetee i le 85, tetee i le 86, tetee i le 87, tetee i le 88. 5 tausaga o tetee. O le savali tetee la i le 87, e le i ai nei Tofilau a o au o lo o faafeiloaia. Ia, o faafeiloaia latou. E a foi e, o le mataga ai o lena mea. O le tetee a la e manino ou na lauga ai lea o le faifeau malua. E mataupu tonu lava lea. Ae lauga mai ia Paulo lea 13. I le tusi ia Roma 13. O le malosi o le lauga a le faiaoga le malua. Fai mai lana tala, a ou suesue i totonu o le Tusi Paia mai lava i le Kenese i le Faaaliga, o le matua malolosi o mau ia, aemaise a Paulo. Paulo o le theologian. O le uluai faifeau lea faauigaina Afioga a le Atua. O le eseese lena o aposetolo o le Alii. Aposetolo ia e toa-12 sa i ai ia latou tusi, sa tusia ma molimau mea na fai e Iesu ma saunoa i ai Iesu a o feoai. E le faapena la Paulo. O le mea e tautau ai Paulo, e le i mafuta ma Iesu, ae ua tuu e Iesu ia le lana meaalofa, le poto e na te faauigaina ai Afioga a Iesu. Malie lava. Mea la e fai e theologians. O le uluai faifeau lava la lea, faauigaina le Tusi Paia a le Ekalesia Kerisiano i le lalolagi i lena taimi. Malie lava. E le Ekalesia Aoao Kerisiano. O le ala lena, sa faigata tele ona malamalama ai tagata ia Paulo, ona e maopua tele le theology. Na faauigaina ai e Paulo, ua malosi lava upu a Paulo i le mea lea o le totogi o lafoga, o le agasala. Le mea la lea na aoga ai le faifeau lea EFKS i le 1984, na matua ou faalogo lelei i lana lau. E a fia malamalama tagata i le loloto o le mataupu lenei, faitau Paulo 13. Amata ai le mea lea, ia outou siositai faipule. Ma e leai se pule o fai nei. E, aua e, Pule uma lava. O pule uma lava e mai le Atua. Malie lava. Ona agai lava lea e tau loa i lalo i le fuaiupu 7 ma le 8. Le la la e tau mai loa, totogi tou, o le, o le faa-Peretania taua. Ona o lena e faa-Samoa o le taulaga. A, e, ia, a o, e tau confuse i le mataupu. Ae matua manino lava faa-Peretania, faatau pay your tax and your duties. Pay your tax and your duties. Ma o le tetee i mea nei i luga i le amataga, e sala lava i latou. Faasala i le Atua. Malie lava. I le matou talanoaga la lea sa fai, manaia lava le matou fetufaaiga. E lea la ou te talanoa atu i le Tusi Paia, ae talanoa mai latou e le tatau ona totogi ni a latou lafoga leaga e mo mea o taula o a foi e leai ni a latou galuega o fai. O alofa o tagata e leai se faavae i totonu o le Tusi Paia. Na pau lava le mea lea ou te vaai atu ai o le greed. Ona uma loa lea o le matou talanoa, ona ou fautuaina lea ia Tautiaga ma Tunumoso, o le a avatu lau tusi, aua o mea nei e fai fofoga. Sa ou taua ai foi le taua o feagaiga tuai ma le feagaiga fou. O le feagaiga fou atoa o le faataimuaga o le feagaiga tuai. O tala uma i le feagaiga tuai, o le faataimuaga o le feagaiga fou o lo o faaauala mai ai le meaalofa sili Malie lava. a le Tama i le lalolagi. O le foaiina mai lea o Lona Atalii Pele e maliu ina faas ina ia aua ne i ai se isi e faatuatua e e a foi e agai i Seoli. A o le a faapuupuu la le feagaiga fou ma le feagaiga tuai i se upu e tasi, Tasi lava le upu e tuufaatasi ai le feagaiga fou ma le feagaiga tuai, o le upu o le alofa. O le alofa. O le alofa e faamatala uma ai lava le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. Faaali lou alofa, e manatua foi, e leai se tino o le alofa. Boy. Lea foi la e aumai ai le tusi a Ioane, a, le mataupu 14, na e aumai ai le tusi a Ioane e tau mai ai o le alofa, o le faamoemoe, o le faatuatua. Malie lava. Ae o le sili o na mea uma, o le alofa. Malie lava. Ae faaiu ai le tusi, o le sili o na mea uma o le alofa. O le a la le mea faa... O le a la le mea e faatino ai le alofa? O galuega. Mo, ioe. O galuega e fai, le a la la le la amata ai le ta talanoaga. Saunoaga a Iakopo. E se aoga le faatuatua. O le a le le a foi mea tatou te faia. E tele ai na galo e tagata, o isi e galo sio. E faatagagalo. Ae o mea ia faatatau le tatou olaga faatuatua, lea aumai e a foi e Hapakuka. Ia faamoemoe i le ola faatuatua o tagata. Malie lava. O le e i ai le mea na tupu i le 1500, tausaga e 1500. Na tasi lava le Ekalesia Aoao. Mai lava i le taimi o Peteru se i tau mai le 1500. Tasi lava le Ekalesia Aoao. Ae oo mai loa i le Ekalesia i le 1500, ae tulai mai ai loa ia Martini Lutelu. O le tagata lea o Martini Lutelu, e a foi na vave lava na ave ona matua, taimi lea na o le tasi lava le lotu. Ekalesia Aoao. Na ave loa lea e matua o Martini Lutelu o le Siamani, faaoga maua lona poto, maua lona faailoga o le Bachelor, maua le Master. Sea, sea ona i ai se faifeau e oo e ausia ia ia se tomai faapena. Malie lava. O le matua poto lava la o le fai o le a foi o Martini Luther. E i ai la le aso na alu ai, na alu ai i le maketi e faatau. Ae timu, ae pau loa le timu. Emo uila, emo lava le uila e kisea ai loa ia lavea ai loa mu. E le na ave tau faaola i le falemai. Ae o le alaga a Martini Lutelu i le taimi lea e malosi tele le ia ia le Ekalesia i le ave o le faaaloalo i le tina o Iesu, o Maria. I luga i le tulaga foi lele o le fautua, o le fautua. Ae afua mai i le i le polokalame foi lea o le faaipoipoga i Kana i Kalileia, lea na fai ai e Iesu le vavega ae le i oo i lona taimi. Malie lava. O le vaaiga la a theologians, o le tele ia o le o le feau lea e molimoli mai ai i i, e fautua e fautuaina tele e Maria ia lana tama. Aua lea e le i oo i le taimi e fai ai vavega, a o lea ua ua logo e Maria ia ua uma le uaina. O le uluai vavega. Vavega la lea na fai. Malie lava. Ae le i oo i le taimi o Iesu. I le vaai la a theologians, e ese le taua o le o le tiute lea faatina, a, o le tuualalo o faufautua. Na oo foi la i le taimi o le a maliu, o le a maliu Iesu e faatonu lelei, ona faatonu taimi lea na o ai na o Iakopo ma Iesu i le mauga, faatoa tau loa i ai e Iesu, O au ou te oti. Ua tagi Iakopo, ae fai atu, Ou te oti, e le o malamalama tagata o au o le Atalii o le Atua. A lea la ua ou tau atu ai ia te oe, vaai, ia e faia le mea lenei. O le taimi e toese ai au, ia e vaai lelei lou tina. Ia e tausia lelei lou tina i le taimi i le 3 aso ia o le a ou oti ai, ae ou te toe tu mai. Ma le taimi ou te alu ai i le lagi, e moomia e le Ekalesia ia lou tina e fai ma faufautua. E muliai ona faatoa alu atu loa lea o lou tina i le lagi, a o ia o le a fai ma faufautua ia te outou uma. E te le alu e fai le talaiga, tuu le isi vaega, a o lou tiute lea, se i vagana ua oo i le taimi e avatu ai lou tina, faatoa e alu loa e, a. Lea la e tele ai tusi a le isi vaega lea, ae seasea faalogo ia Ioane. Na i ai lava Ioane i le taimi atoa, na ua oo i le aso ua aveina ai le tina o le Atua i le lagi, faatoa mafai loa lea ona alu Ioane e fai lana talaiga. Lea la e i ai lana tusi, na o ia foi lea e aumai ai isi mea e le o aumaia, aemaise lava le taumafaiga lea taumafai i ai ia le toatele o le aufalesaio e faamalosi le faaee o le o le a foi o le tulaga tupu ia Iesu, teena Iesu. A faaee i ai le crown, o le laatau o le tupu o Isaraelu, na i ai uma ai i i ia sui ma le aufalesaio, na i ai uma sui o o ituaiga e 12 i le sauniga lea lea e refer briefly i ai ia Ioane. Na o Ioane a, leaga na o Ioane na i ai i le mea lea. A. E, lea la na te iloa ai le mea lea na tupu. A, na omai o le a faaee ia Iesu, fai le aiga tele, ae otegia ai e Iesu latou uma. A lea ou te iloa lelei le tou mea lea e fai. Tou taumafai e faamalosi, aumai faamalosi ia te au ia le pale o le tupu o Isaraelu. Ua uma ona ou fai atu faafia, o lou nofo alii e le o lalo nei, o le lagi. Malie lava. Outou la ia e faia nei ituaiga taumafaiga, lea ou te iloa lelei ia le tou pepelo. Aua o le taimi ou te ioe ai, ona outou o loa lea taeao molitu au i o ia Roma, ae outou vaai ai i le fia tupu. Outou tagata pepelo, outou tagata faufau. Moi. Outou tagata fasioti tagata. O le mea la lea ou te fai atu ai, outou tuu la outou mea lena. Ia, a ua uma foi ona avatu e e sui uma ia, lea e i ai uma i i le aufalesaio, ma fikafika e, o le a fai faamalosi le a, le tauaoga o le o le a foi o le ground. Ia, e na ona uma lava fai atu loa Iesu o le auala. Na ona pulatoa o Iesu foi lele ia latou uma. Susulu mai loa lana, lana pupula lena, a, savali loa alu i fafo, a ua matua na o le, na o le tetee o maka, a, a, alu atu lava Iesu alu i fafo ua mamao lava le mea ua oo i ai Iesu. Faatoa matala loa latou maka, na fai ai Iesu. E logo atu i fafo i, sa sau i Iesu, matou te le i vaai i ai. I fikafika, o lea tumu i fafo. Ae na savali atu ai Iesu savali atu i va o fikafika. Ua ala la ona ou taua le mea lea, e umi lava le taimi na vaai ai e Ioane. Ma o le tele o taimi e faaletonu ai lau aposetolo, o i lava e sulufai mai ai ia Maria. Tulaga la lena o lea na tupu i le i le faifeau lea o Martini Lutelu. Ua oo nei ina lavea, fai loa lana folafolaga i le Atua, afai ma Maria, afai e toe ola, o le a alu loa e avea ma Monite. Ia la na avea ai loa ma faifeau. E alu atu la, e le o se tamai faifeau. E fai lava si malosi mafaufauga lelei sa i le tamaloa. Sa i le faifeau lea. A o le faalavelave, o le taimi tonu foi lea, ua pulea faalelalolagi le filifiliga o mo mea o taitai o le Ekalesia i Roma. Ua filifili e kupu, ua avatu i ai o latou aiga. Ia, e oo foi la i mo mea, talu ai la mo mea o taitai o le Ekalesia lea ua filifili atu e le o ni tagata lelei, ia ua fai foi ma latou fanau. E tupu tonu lava la mea ia i le taimi lea o le vevesi, a ua tulai ane foi tagata faaletonu i le taitaiga o le Ekalesia. Ia lea la na tevaese ai loa lea o Lutelu, o ese foi ma isi. Lea la e mafua mai ai loa la ua keke'e i le pulega faa-Ekalesia Aoao mai Roma. Lea ua tau la Pulekisana. Lea la, ioe, lea la na faaigoa ai loa latou mo nei o le au protests, o Protestant. Tonu lava, malie lava. Ia, e, le ma talanoaga ma ma le oi, ma le Archiepiscopo talu ai. Ia le Archiepiscopo lea ua maliu. Matialiga, i, Alapaki. Matialiga. Na oo ai ai le ma faasoa ia Martin Luther, na o maua. Fai mai le tala a le Paki, se na ou faitau ai, ou te manatu o le isi lea taitai lelei o le Ekalesia. Ana faapea e le i tupu mai le mea lea, a ua faaletonu foi le pulega. Manatua e oo lava i le pulega foi a le au ositaulaga latou, ma oo lava i ai le tiapolo. Mo'i lelei. Ma nofo ma faasatauro Iesu. E sili atu la na faavalevalea le mea lena, nai lo tamai mea ia. Mo'i lelei. Ea, lea la na tulai mai loa Martini Luteru amata loa ona tetee. Ia lea la ua ala ai ona faapea ua tele mau Ekalesia o le Ekalesia Aoao, Universal Church. Catholic, ia. Ia, ua ou talanoa atu la i le vaega lea, ona i le taumafaiga la a Luteru, na ia toe nofo ai ma e le i faapea na nanaina. Faalauiloa e Luteru lea ua ou faaopoopo le upu lea tasi i i, faamanino ai afioga ia le Alii. O le upu la lea tasi, alone, a, i le tusi a Korinito, ua iloa po o le, pei lava o le, o le a foi, o le chapter 8 ea lena e i ai le, se i oo i se taimi. Na la e, e a foi, e tui ai le, e faalauiloa mai a ia. O lea ua ou faaopoopo i ai le upu lea o le alone, faith alone. Faatuatua, na o le faatuatua e aunoa ma galuega e faasaoina ai oe. Ae tuu atu i le grace of God, a, e te sao ai. O le mea la ua tupu, Ua sui nei e malosi lava le finagalo o Lutelu sa fai manatu foi i ai le tele o isi ona uso a faifeau. Malie lava. E le tatau ona e suia fua upu na a na tuu i lalo e le a foi e le aposetolo. Ae malosi lava le finagalo o ai foi na te suia le upu lena. O le faalavelave, ua sui nei la upu ia, ae ua galo ia Lutelu upu a Iakopo. Le mea fai mai ai Iakopo, o faatuatua e aunoa ma galuega, o le faatuatua e mate. Malie lava. Lea la e oo mai i le taimi lenei, o lea e eseese ai, e te faalogo atu i le isi, e le moomia ni galuega. Lea la ua sau i Korinito lea na, ona o lea ua faitau i le tusi na, na sui e Lutelu le upu lena, na tautala ia Lutelu e taua lana, lana, lana faaopoopo. E a manatua foi o lea ma e le tatau ona e faaopoopo se upu e toe ese sau. Le tatau. Ioe. A o lea foi la e, a o lea foi la e matua maoti lava ia upu a Iakopo, o le faatuatua e leai ni galuega, o le faatuatua mate, ae faamatala faalauaitele i isi faamaumauga a Iesu, o mea nei o galuega. E mafai ona faapea mai, o le galuega le tatalo. Tatalo mo isi. O le galuega le sulu mai o le tagata ia te oe mo se fautuaga, ave i ai le fautuaga. O le galuega le faitaulaga. O isi tagata e maua tupe e fai ai, a o isi tagata e mafai ona faitaulaga i faasalalauga o le talalelei. E pei la o lua mea ia e fai. O lea foi e te lua faitaulaga. Ioe. Ina ua oo mai la lau faitau i ina, na uma ai loa ma lou ita i tagata nei e na ona tatalo ae leai ni saofaga e fai i mea faa-Ekalesia. E le la la e manaia, le ave mai Iesu o galuega uma le mea lena. Mea foi la lena lea na tupu. E, o lea e fai galuega lelei a Iesu, o ia lea na, na, na aumaia Tulafono e 10. Ae fai mai le isi vaega, e o lena ua galue i Aso Sa e sa. Ae fai mai lava Iesu, o le Aso Sa na fai mo le tagata, ae le i faia le tagata mo le Aso Sa. Malie lava. Ma o se galuega lelei e tatau ona fai, aua le tuua fai. O le galuega lelei le mea lea o le faamalolo o tagata, lea ua faitioina ai ia Iesu e i latou o le au Farisai. Foi mai la i le tatou mataupu lea, ea, e le i fiafia le au toeaina i le matou talanoaga. E fai manaia lava le matou talanoaga. Ea, na ou fai lea i toeaina e mataga ia te au, ona ou tau atu ia te outou e sese le tou mea na e fai. Malie lava. Lea ua ua fafano outou lima. E pei foi o Pilato, ua fafano outou lima. Tou te le fia totogia ni lafoga. Ua tou le usitai i afioga a le Alii. A lea ua tou lalafi i tua o vavatau. Aua o vavatau lea e fautuaina outou. A o le a avatu lau lau tusi faalauaitele, ave loa i ai le tusi, o le tusi foi e momoli, e momoli aloaia tusi a le Malo e leoleo, ia po o le matua alu lava o se avetaavale foi a le a le Matagaluega o le Palemia e ave. Ia, a o le mea la lena, o ou faalogo ua ou fiu e tatali se tali, e leai se tali. Ae nonofo loa le au toeaina ma faasalalau mai le latou tusi lea na aumai lea e faasalalau mai lau ia oo atu loa foi au faasalalau tusi lea na ave i ai i le Observer. Ina ia ou te le iloa pe na faitau ai le toatele. Mulimuli ane ua alu le latou i le taimi lea sa ou ave ai ma ma Palemia le tumau 2021 e faatalitali ai le iuga o le faamasinoga lea ua sau le iuga Faamasinoga Maualuga ua fai le iuga e solitulafono faatautoga a le vaega lea na fai. O lea la ou te faatalitali po o le a le iuga, ae laulau ai lea e le e le Epikopo a le matou Ekalesia au o lou a o lou faia o ni polokiki palapala. Malie la. Ia, na ou puleaga mai ai ia te au lena taitai o le Ekalesia Katolika. Ua fai mai na tusi mai ia oe. Ioe, Ae le se tusi mai tusi. ia te au, pero e le se tusi na aumaia. Ia na toe sau lava lea toe faatoese mai ia te au. Fai le ifoga. Ia, ae taute'i foi, toe alu aua tu le savali a le au toeaina. O i le Ao o le Malo, aumai foi lau kopi. Ua tatau ona fai se fuafuaga a lau Afioga i le Ao o le Malo e tui ai se Tuilaepa. Ma ana polokiki palapala. E le o ni polokiki palapala mea sa Malie o lava. Afioga a le Alii lea sa ou talanoa ai. Malie lava. Faafetai lava. Toeaiina o le ekale o lau EFKS. Savalia le Ao o le Malo e aveese au o au polokiki palapala. Lea la e fai le oo mai le taimi lenei. A o Afioga a le Alii, aua ne i po le aso oe i kapea. Malie lava. Ma e aua lava e te toe osia se se taulaga seiloga e te faalelei. Ma le uso tagata. Ma le o lo o e ita i ai. Ua fia nei tausaga o fai lenei mea. O loko o, o le ika, leai se loko faamagalo. Malie lava. Ua fia, a o lea e tu mai luga ma ma aoao mai le Tusi Paia. Maoi lelei. Ma faalauiloa i totonu o le latou va, ua tatou lea ua i ai le power. A tatou loto lava e tuli le mea malo, tuli. Maoi lelei. A tatou loto e tofi le malo, tofi. E fai e ni faifeau a le Atua lea mea. Malie lava. Lelei. Ae faapefea totonu o aulotu? A. Faapefea totonu o aulotu o lea e eseese ia ka, e eseese ia lagona o tagata ma Vaega Faaupufai. A, e matautia le mea lea e fai e le au toeaina. Maoi lelei. O le EFKS. Le tio foi ma Lepe Tutuila latou ma o ese. E oo lava i, o le EFKS o lo o i ai faifeau atamamai. Maoi lelei. Ua loko le latou aoaoina. Ia, a o le taumanu ae a lea tuli. Malie lava. Taumanu ae lea tuli. Maoi lelei. E alu uma lava i le i le sasi lea, aua le faitio, aua le faitio. O le matua tele o sese. Maoi O ia, a le faitio, o lea fai mai le Tusi Paia, o le na te iloa le mea leaga, ae le tautala i ai, o le agasala. Malie lava. Ia faapea mai loa lea, faaauau pea le agalelei i ai, a o taimi uma e fai i ai ia uiga lelei, e saga ola ai ma aasa ai ma lalaola i o latou Maoi upu o le lelei. Tusi Paia. Maoi lelei. Upu na o le ma o le atunuu lenei o le atunuu faitau Tusi Paia. Malie lava. E le o se atunuu e le o malamalama i mea ia e fai. Malie lava. Ua malamalama lelei. aemaise foi lou toeaina ou te matua i le toatele o le au toeaina. Mo i lelei. Malie lava. Ia, o le, ou te manatu o le po lenei, e le o, ou te le o faapea foi o au ika. Mo, malie lava. O lea ua talia le, a o lea tuu lava i le Atua. Ioe. Lea e tatou te o i i, a, o a faaletonu, tusi a, a le a foi a le, a le lea na amata ai, Hapakuka, a, le a faaletonu, tumau le faatuatua. E le tuulafoaiina e le Atua i o le tatou atunuu. O lau foi la lena tuualalo i le vaega lenei, onosai, onosai. Malie lava. O lo o faagasolo pea ia ia moliaga, aemaise le moliaga lea ua fai faamalosi ai le pepa e alu ai ia Laauli e a foi e auai i le faiga palota, ae le i oo i le taimi e tatau ai. Malie O faaaoga le suafa Laauli o le Malietoa e fou. Moi. E le mafai la ona matou nofonofo. Malie lava. Le mafai ona matou talia se solitulafono. Moi. E faaalu pea. Ua amataga o le mea na matou iloa. Moi. O le omai o uso tuafafine, o uncle, o aunts, ua omai i totonu, ua judge, ua omai faatupe, omai vaalele, omai lea o i Nuu. E o e, e tufa tupe i faifeau, tufa tupe i sui o le FAST, e palota i ai i le tagata latou te le iloa ae tiai le tino toto aano. Moi. Moi. Lea e alu i le palota o lo o tu mo le amiotonu. Malie lava. Mea lea ua le malolosi o tiapolo. E matou te le o e matou te le o atugalu i lena mea. Moi. E matou te mulimuli lava i upu ia, tuu i le Atua, e le o ia i tatou le taui, o le mea lena a le Atua i ana auauna. O le tele o nei tagata e omai, tagata o uso tuafafine, o sui faatu o le HRPP, e le malamalama i le tagata la e o e lagolago, ae o lava. Le matautia o le mea lea ua tupu ia Samoa. Tautia fetuiai o aiga, uso, tuafafine. Ae mafua mai se a? Tupe. Mafua mai e le malosi o le polokiki o faifeau. Malie lava. E le o faifeau uma. Moi. E le o faifeau uma. Ae o le tulaga lena amata mai, ou te le o pole tele i mea ia. Moi. E tuu lava i le Atua. Malie lava. Ae le mafai ona ou nofonofo, ae ou te le tautala i ai. Moi. Ia, e pei o le vaega tele lena o le tatou polokalame i le afiafi lenei. Malo lava. Malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili, o faafofoga foi le mamalu o le tatou atunuu aemaise tama ma tina e ou le polokalame i lenei afiafi. Le agaga fiafia ma le agaga faafetai e tele lava se mea aoga i le mau o lo o faapena ona e faapupula mai. O lea ua taumafai e aveese oe ma afea foi le Ao Mamalu o le Malo. A o le fesili la, ae faafefea latou? Aua o lea ua tau mai e latou e leai ni latou galuega o faia. Ia lona uiga e leai se mea e ona o ai aua e leai ni latou galuega. Ia, a o mea ia a fai galuega, totogi tax, lona uiga e leai ni galuega. A o le tatalo foi le galuega, lona uiga e le o tatalo. E i ai se faiga faavae o le EFKS e mafai ai ona aveese taitai faapenei, tulou lava? Aua o oe o le toeaina la e ua lava lou silafia i totonu o le... Ae taumafaiga, o lea foi e gaugau e aveese oe. O le mea lena lea na taumafai e fai. A lea foi ou tilotilo atu i ai, e i totonu faifeau o lou aiga. Ia vaai i le malosi o tiapolo. I le malosi o tiapolo. Ua oo lava i faifeau o aiga, o au lea e faasaosao i aiga e omai ai. Ia, ae ua limataitaiseseina uma. Ae pei lava loa pau le faifeau o le tou aiga. Pei lava lea ua le toe taitai tauaga na ave le mau a o la ua ta talanoa mama o faafofoga le atunuu. O lea na afea le Ao Mamalu o le Malo e aveese oe aunoa ma se mafuaaga. Ia lea la ua avatu le tatou polokalame, e i ai la se faiga faavae e tatau ona savalia e le EFKS. E le tatau ona taitai ni tagata leaga, tagata faapena le Ekalesia a Iesu. Aua o lea e le talitonu ia Iesu. O le a foi o le mea lena. I. E taoto i Fonotele. Ia, lelei. Hai. O le ala foi la lena e tatau i usugafono ona tautala i mea sao. Malie lava. Tatau i mo mea usugafono. I. E, ua fai lava si faaaoga sese e le au toeaiina o le power la ia latou. I. Malosi tele le faaaoga sese. Ma ou te lagona foi e sili atu le malaia e pau i ai latou i le faaaoga sese o le power. I. E lea la ua e tau maia le isi toeaina lena, la sa pisi nei e tauanau isi sui o le matou vaega e tuu le moliaga o isi o le vaega le la. Oi sole. E se vaai ai. A o le faifeau e tau mai ia te au. I. Se vagana la si ou tama ia Lale Lemia, pau lena o le faifeau toeaina e talitonu e, ia, se pau lena o le faifeau ke talitonu i ai. O lale a ia, I. o lale a ia, toeaiina ia sa manaia le latou taitaiga, e i ai ia Lale, I. e i ai ia Loma, I. Tavita Loma. I. E, E, o ituaiga toeaiina foi na, e le nonofo, e le faamamalu. I. E omai lava mingle ma le toatele. Malie lava. E fiafia i ai ia tagata lautele o le Ekalesia. Ioe. I. Ma e savavali i le faavae. Toeaiina ia e matua savavali lava i le faavae. I. Ou te iloa lelei si ou tama ia Lalelemia e matuai savali i le faavae. I. E leai lava ma ni mea na ou faalogo e faitioina ai. I, mo'i lelei. O tagata o le Atua. Malo. Ia, e uma aga, e uma aga moe piilima nga lava e malosi. Nga lava e malosi lau Afioga i le Taitai Sili. Ia. Leaga la e te faia le amiotonu. Talatalanoa foi ia Matini Lutelu, ia ou te le iloa pe sao aua o le mea na oo i ai lau faitau, pei lava sa sa ai e ilo lau faiva le toeaina lena ae le i maliu, ia ona toe tapatapa atu lea, ia ae ui i lea, ia o mea lava ua sese ai le tele o mea e oo mai i le taimi lenei, ae faafetai tele o lea e lava le toa a lau Afioga, lava lava le tapuaiga a le atunuu ia te oe, e ui lava na afea le Ao o le Malo e aveese oe, ia ae le faapea lava o fefe ai le tama punefu, o lea lava e toa lava leaga na i ai Iesu. Ia, ou te talitonu pe la le a ta see ese o lea ou te ua oa le atunuu i lau saunoaga, ia aemaise lava nai mea tutua ia ia Iakopo. Mea lea Iakopo. Ae ou te le o faalogo e taua mai foi le isi gaoi o Whina le suafa ia Sakaio. Ia ae ia le isi mo ia ioe ia ua lava a matai o fai ma sui o Sakaio. Ia, o fia la ni tagata gaoi lea e taooto nei ua leva ona oo i ai le feau. Omaia, ua fia feiloai ia te oe. Ia, toe tufa mea. Se i Manaia ia, le manaia ia, ia komeni a le matou sega i lau Afioga i le Taitai Sili, o Lale, o Situfu ma Tavita Roma, o faifeau atamamai, tagata o le Atua moni lava. O lavea koe ma le matuaiga ia Situfu. O Situfu la, e Sa ma i ai i le isi faigalotu. I. Ea, o le malie ia o se tupu. I. Ea, a ma talanoa la, a, ea, e sosoa i ai au tala faatama, sosoa mai foi ana tala faatama. A, I. Ea, auā foi e fiafia tele foi i le mea lea o le, o le inu. I. Ea, a, e ese foi le malie o lea toeaina. I. I te le vaai atu i ai ni uiga foi lea alualua. A, I. E talanoa fiafia ia maataata. E uma foi lava lona taimi ou te le faalogo lava i se, i se tala foi lele e atagia ai ni ona uiga le lelei. I. E le toatolu lava la la ua lua taua, a, e ese le tausaafia o taitai ia, ia tele lava o taimi e i ai taimi ou te alu ai. I. Alu ai o fono. Ou te alu atu lava la ou lafilafi atu i tua. Ke le faailoa i o i le Fonotele. I. Alu atu lava i le isi aso ou alu lava ou nofo i pito lava i tua la e tumu. Tuli mai loa la a le tama e avatu au, saunoa mai foi i luma ia, ou te alu atu. Sau loa ia le tiakono o le faifeau lea. Alu fai le aualii le la i luma. Faatoa ou faitau nei lava ou sau ai e isi tuualalo a Iesu. Ae alu i se mea o i ai se sauniga tele faapenei, aua e te alu e nofo i luma. I. Ae alu e nofo i tua. I. Alu e fai ai toeaina la, ua uma ona ou faitau faatonuga a Iesu. E la la usitai faatonuga a Iesu, a le au le usitai i la faatonuga. Ia oo loa le vaega lea tau i ai, ou te vaai atu lava i le sii mai o lima ma alu talie. O le, o le afioga i le faifeau toeaina ia Sitofu, o ia na tanua le oki o lau tama. Ia, le ala lena ou te manatua ai lava nei toeaina ia Lale ma, ia, Sitofu. O le isi mea taua foi lena le ta faasoa, ia, e aoga tele i le mea lea e vevesi ai nei le tatou atunuu. Ia, o lea la ua faalogologo le atunuu, ia, o le mea lea lea e tupu nei, pei o le vevesi e mafua mai totonu o le galuega a le Atua, i faifeau. Ia, e le se mea e toe naina, o lea ua oo lava ia te oe, ua omai lava ia faifeau. Ia, a o lea le isi mea e sili ona taua i le matou faalogologo, o le latou mau, e leai, e le o latou, e le totogia ni latou tax leaga e leai ni latou galuega. Ia, o le ala lena mea o le leai ni galuega, ae ua le totogia ai. Ia, a leaga o i totonu o latou e nofo ma no, tagata ese, e nofo ma le, a, ma le Mau ma tagata ese. Mau ma tagata ese. Ia, o, Lau, lau Afioga i le Taitai Sili, o i la lea e matua iloa ai loa i i, tele tele le filosofia lea e misi i i. E le iloa la po o a mea lea e aoao e nei faifeau pe a leai ni latou galuega lau Afioga i le Taitai Sili. A o nai faifeau ia e galulue, la e fai latou galuega, a la e kepi latou lafoga. Ia, a lea e maua latou tai fia 100,000. Ia, e fai mai e faamasino le atunuu, ia lea ua faamasino le atunuu. Ia, talosia ia. Pau lava le mea, pau lava le mea foi lele, ia, e lea la ua le maua ni a latou pola, le maua ni a latou pelega. Ioe. Ioe. Talu ai le vaai puupuu. Ioe. Ia lea la ua afaina ai ma aulotu. Aua la le fai mai isi, ia, lea la ua malo le vaega lea, ia se i tatou faatalitali po o afea e sau ai le kola. Ia vaai i ai. E oo lava i nei mea e le o malamalama, e le o se kola a le vaega le la, o le kola a le vaega lenei. Ia lea la ua oo nei, ia ua fesili nei le isi faiaoga, Se i sii mai ia lima o outou tamaiti. Po o ai tamaiti na palota latou matua i le FAST. Toeitiiti lava uma i luga lima o tamaiti. Ia sii i luga ia lima o tamaiti na palota i le HRPP, e laitiiti lava lima na sii ai. Ia fesili loa tamaiti. Fesili loa le faiaoga, O le a le mea na ala ai ona palota tou matua i le FAST? O le tele ia o tupe a matou matua na maua mai ai. Ia foi lea ua iloa e tamaiti nei aoaoga faaletonu ua maua. Ia, a o le mea foi la leaga lea ua tupu, lea ua fai ia moliaga, ae taamilo ifo foi isi faifeau e taumafai e taofi a matou, aemaise la le alii lea o le matou aiga, e taofi faifeau ia ia molimau ia aua le faaauauina ia le ia le ia le a foi ia faamasinoga manatu i o latou tofi ua tofi tiakono a ia lea foi toe amata mai foi toeaiina ia e aua le faia ni faamasinoga a le amiotonu a. O le fesili la, ia ta talanoa foi ma oe le toeaina aua o lea ta te talanoa ai, o le a tonu lava le mea aua o lea ua iloa nei o lafoga, ia o lea ua malamalama lafoga. O le a tonu lava le mea e mumusu ai ia te oe i nei toeaiina? Aua ou te iloa ana i ai se maga e tuu e le Atua ua leva ona e le i ai i lenei lalolagi. O le a le mea e mumusu ai ia te oe? O le a ea sou mea leaga? O le loto ua le lelei i le vaai mai pea ia te au aemaise O lea ou te tautala sao atu lava, tuu sao. Malie lava. E le o, e le o, e le o faanunumia au upu. Pau lava lena le mea e le fiafia ai. Ua tuu sao tele au faamatalaga. Malamalama gofie ai tagata. Ae tatau ona tuusao. E tatau ona tuusao leaga e fa au matafale ia e fai. Ese mai ma lau tautua i le Katolika, e tatau la ona tuusao. E fa alii peapea ia e o i le taimi e tasi. Ia, faafetai foi. A o latou na o le taitasi. A o latou na, e leai, e le taitasi. E leai ni mea. A lau Afioga i le Taitai Sili, e mumusu e tipi lafoga ae manao e taulamua i le faasoaga o le miliona, poloketi miliona. Pe la o ni tupe a le FASA o tupe a le Malo, o tupe a tagata taitoatasi. Le mea ou te faaeteete i ai. Ia, lelei. Ia, tau ina oooo ia manatu o taitai o Ekalesia i le mea lea o le tupe. Malie lava. Ua pei ua atua i tupe. Ua atua i tupe ia tele o faifeau. Moi. E leai se mea e leaga o le o le tele o tupe, a ia faaaoga tatau tupe. Aemaise faaaoga i galuega foi ia faa-Samaria agalelei. Malie lava. O le Malo la, e gafa ma galuega faa-Samaria agalelei. Malie lava. I le faalelei o aoga, i le faalelei o falemai, togafiti ai fanau. Ia, o latou lava nei e mai loa le faifeau e muamua atu lava i o i le Malo e fia ave i fafo. E fia ave i fafo, togafiti, aemaise la le togafiti lea o le faamama o le toto. O le faamama o le fatugao. Ia, o ituaiga mea la na e moomia ai le latou fesoasoani aua e toe foi atu lava ia latou. Malie la. Afai la o lea e talaia le ia le faataoto lea a Iesu i le Samaria Galelei, e faapea ona faapefea ona e laugaina? A o lea e tausolomua ia te oe e lou aiuu ma lou makaʻu e fesoasoani e ave lou sao i lou Malo, e musu e fai le sao i lou Malo. A o le Malo lenei na talosagaina e faifeau uma i le 1962, ia tulai mai se Malo o Samoa. E faapefea la ona tatalo e tulai mai se Malo ae tetee i le Malo e auala i le musu e totogi lafoga. Moi. Moi lelei. Se aoaoga mataga tele lea. Aemaise e sau i le i le mea o lo o i ai le pule ma le malosi. Ona afaina atu ai lea o le Ekalesia. Le pule malosi lava lena o lea foi sa faalala ia Tutuila. Ia, a o le mea moni lava e oo foi i Niu Sila, e tele lava le feau lea, aua o lea e omai faifeau mai fafo ma iloa ai le mataga o le mea lea e fai e le au toeaiina i inei. Mo'i lelei. Mo'i lelei. Aemaise lava le tautala loa se isi, mai loa tuli, mai loa amata loa ona ave i ai nai au faafaigata. Atonu o le tulaga foi lea ua tele ai ina ina toatele tagata e liulotu, o ese mai le Ekalesia EFKS. Pei a tau see ese mai i le tulaga sa i ai le Ekalesia lau Afioga, o le lē ua ifo a tuli lea, tuli lea, faamalolo lea. Pei e foliga mai la e feoloolo mai la Matini Lutelu i mea la ua i ai toeaiina i le taimi lenei a, pe a pe a faatusatusa atu i le 1500, tau feoloolo mai la le 1600 o Matini Lutelu i le 2000 la ua i ai tatou. Ia pe po o le mea la i ua se toeaina foi o Matini na oo ai puapuaga. Ia na ona toe tagi mai lava e toe avatu ia le uu o le Ekalesia Aoao e toe faauu ai. Pe mea e tasi, pe tutusa lava. Ia, ua le onosai foi si toeaina ia. Ia, ou te iloa ua lava lau... Ia, saunoa mai. A le mea moni lava, i le tulaga foi na i ai le Ekalesia Katoliko i lena taimi e le lelei. E le i lelei le kaka foi ua... Taitaia. E pei lava foi o le EFKS, e le faapea o le aga le Ekalesia, a o tagata e o i luga i le tulaga pule. Malie lava. Ioe. O atu lea soona fai ai le, ae galo ai, ia, age mea lauga, lauga, lauga mai, lauga nei po le aso e ika pea. La la ika ia ku le. O lea ua ova ma le 5 tausaga o lea e fai lava le ika. Ma osi le taulaga sa le tatau ona osi. A o ou pei ai. Ioe. E le a ke malosi ai. Ma fai lava au taulaga. Ma fai ai i le isi aso. O le a avatu na o le $100 o le taulaga o le a faapau i lalo leaga o lea e avatu toe faaaoga e latou, e faaaoga le TV faaleaga mai ai le HRPP. Tasi lena mea maoae o le faaoso mai o le TV faaleaga ai. Ua le lava le lauga. E ka ko le iloa po o ni tupe o le miliona na e totogi ai lena TV a lea e ta Ou te iloa lava e au ia si au ava vaai faatauvaa, alofagia e le Atua lou soifua, e uma lava ona e alu e fai ou molimau uma i le vaega lenei e fita ia oe. Ou te iloa lava ia, e uma lava ona e molimauina uma lava laualii ia e fita ia oe. Ia, e ofo foi le E le o fai mai ia te au ou te alu atu e fai se molimau. I. E i ai le faifeau o le, e i ai le patele sa i. Ia, ua oo nei ina fai le lotu, sa i ia matou. I. Ou te le i tau i se patele ua matua maoae le uiga mataga na te faia. I. Ia, ou te iloa, Ua fiu le faatonu le Arkiepikopo le faifeau lena le isi patele e sau e fai le molimau. Ua ou lotu ai la. I. Ua fiu e tatali e 33 le aofai o patele na auai. I. Ae 34 le alii lea ua alu atu ua musu e alu atu ua le iloa po o le a le ituaiga molimau e fai o le patele o le matua maoae. I. E faaletonu. Ia musu loa e alu atu. Leai loa ma se isi, valaau mai loa le Arkiepikopo ou te alu e fai le molimau. Ia ua loa fai. E fai lava o liliu loa e amata lau molimau. E o le faifeau lenei, tele lava nai ana mea foi sa fai, ana mea malie. Ua faaese la lau, a lau taufai tilotilo uma mai lava. Aua e leai se faifeau e fia alu o le matua leaga o le o le o le tagata lenei. E oo i le matou ekalesia, taape ai le toatele. E na o au lava lea ou te faatautuina. Ia, ou fai atu i le isi valaau, o tatou e aga i le falesa. O le alii lea na ona sau faatupu vevesi i ito ia. Aua le popole fua. Ia, ae manatua foi la lea ua aumai lona faaletonu. A o e leai se faaletonuga i nei tausaga e tele na ou i ai i totonu o le Palemene mai itu e fia o Samoa matelae e le i faafeagai. Malie la. A lea ua sau i. Uiga la o atalii uma o O faafitauli. O aga faaletonu. O faafitauli ia e fai mai e le faifeau lea ia te au. Ia la la e o te ataata la ma faifaimalie si faifeau. Ia, e a la e fai atu la e i ai le aso na ou manao ai e alu atu e fai le lotu. O le lotu la e tatala ai le sauniga o vaiaso i te uila. E sau la le faauluuluga lea o le Matagaluega, o la e ae i luga o le ae le se api fai. Ai o tau tuitui se mea. E la patele, patele. Oi oe, oi oe. E o au le faauluuluga tuli mai au ku le api. O fea avi ai? E la e fai mai le le Palemia pe mafai ona e alu atu e faia le lotu taeao sauniga o le a. Oi ka fefe, ka fefe. Koe a o se kuufua o se moa e. Ua koe a o se kuufua o se matuamoa e le faapaiaina. A. Ia ke whaakuroa ma le faifeau lea ia te au. Oi ma le faauluuluga lea ua matua ika. Ae atu loa lea e tala atu loa, au aka. Au aka au fai atu e le, e iloa, e le upu foi lele o le kalasia, the grace of God. Nga la ua ika. E manatua le mea nei, ae pe tolu nai au grace nga ua maua mai e le faifeau nga. Ona e faafetai, ae le o le maua o oe e le ika. Fai mai la e sau, mai i, ia, oo loa i le taeao so manaia ia o le galo. Ia, ua fai lelei pasese o le ponau. Ia, la la e, a lau molimau la lena faatasi mai si mea. Faatasi mai si mea foi le e la la na o le talie, talie, talie. E uma mai loa sau loa ia le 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 epikopo fai mai ia, na ua tou faafofoga e le molimau, e leai se isi molimau toe faia. E alofagia e le Atua le agaga o lenei auauna a le Atua, ia alu loa ma le Minisita. A lea foi la ua e taua mo mea o molimau. Ia, afai foi e tuu mai ia te au se molimau, ia ou te alu atu foi o ou tātā ukulele mai ai loa. Ia aua ke lau ka ke le sau ke kusinga maua i lo molimau a nga o oe le nga mawhai nga e fai le molimau ma musu i spaghetti. O le pepe la, e leai ni a latou mea faapea e faia. E le leai ni tukusa e faia. I. A lea foi la na e uma atu ia toeaiina na ua fai lana faatonuga. I. E, o le mea lenei o le molimau, o le mea faataiti. I. Ia, lea ua. Ae leai ni molimau e faia. O le mea ia faapope, e na o le Atua e te alu oe e fai lou molimau i luga. I. Ae leai ni molimau e tau faia. Ma e le i faia e le Pope ni mea faapea. I. Ae pei la ua faataitai i mea a le Tahiti ma le Toga, lea la ua i ai molimau, a o le faiga la faapope, tasi le itula o le i faia le lotu, o atu le aiga fia fai ni latou molimau, fai. E manatua la o atu e tau leai nisi, a. I. Aua o le tele o tagata e toa, e alu atu lava lea tope gugu le molimau, o ai lava e o atu fia faalogo i ai, ok. A. I. A o le taua o le misa, a, taua le itula o le misa. Sili atu ona taua le misa. I. Aua e i ai le mau faa-Porotesaano, e le toe aoga se loo. I. A o le taimi a Tiote ua uma. I. La, la. Ae pei la o le, e i ai le isi, le isi toeaina na ou alu fai le molimau, a o le lotu A o faifeau foi la ia, ou te masani uma ai i faifeau. I, i. E alu atu loa lea fai atu, ia, ua ou sautoa ia e fai le molimau. A o le mau faataiti lea e nofonofo ma le aualii e ofu pae mai i. E te oti loa e leai se aoga e toe fai ai ni molimau. Ua uma. I. O lona uiga, afai e te agasala, e te alu sao lava i Seoli. I. A o le molimau la faaleisi Ekalesia, e i ai le nofoaga e te alu atu e alu momoi ai, e totogi ai lau sala i ina. I. E, o purgatorio o le afi. I. Tai pei o le mea o le aulo foi lele, e te alu atu tumu le aulo, a e tumu muamua le aulo ona alu ese lea o le palapala, alu ese le ele, I. Ae taatia mai loa na o le aulo i i la. E faapena la le mea lea e fai i purgatorio, e susugu muamua i ina, faaalu ese muamua le agasala, faatoa ave ai loa lea o oe. I. O isi la tagata pe tasi lava tausaga, tasi le aso o isi. O isi tagata ua 50 tausaga o la e mu. O lona uiga e le i avatua le tatalo aua e i lalo o le o le tusi foi lea o le Ecclesiastes. I. E tasi lava le tusi o le o le o Tusi Paia, le faaigoa o le Apokaluifa. Apokaluifa. La e maua mai ai i la e tatalo fai talosaga mo e ua oki. I. O la na o le tusi la e sau e fai talosaga mo e ua oki. Le ala foi la lena e faavae ai le mea lea e tatalo mo e ua oki, a o le fitu la o tusi na, na aveese e Lutera. I, ia, mo. La e i ai le mau a isi na aveese e le Katoliko, e le i aveese e le Katoliko, na aveese e Matini Lutero. I. A o le fitu lena o le fitu ua uma ona pasia e fono a tama o le Ekalesia i le amataga. I. E i ai foi la le Tusi Paia e ova i le 100 tusi. I. A le nuu lea o Aitiope. Manatua foi Aitiope na alu atu ai le tupu o Seepa. I. Tamaitai la na le tupu o Seepa lea na sau e asiasi ia Solomona e fia maua le poto e pule ai lona malo. Taimi lena o emperor ia tamaitai. I. A o le mea na tupu, ua toe totolo i ai Solomona. O ia, Solomona. Ona fanau ai lea o le kupu o Seepa. La la e mau i tusitusiga o le Tusi Paia lea a Seepa. E toe foi la Seepa ua matua lana tama na faaigoa foi ia Solomona. Alu atu loa la e amata mai loa i nofoaiga na ia nofoaiga a foi alii, a o tua atu na o tamaitai. I. E le Tusi Paia la na ai foi a Etiope, la e maua mai ai ma le Tusi a Enoka. I. E manatua la e le Tusi e leai se Tusi a Enoka i I le Tusi Paia. I le tatou Tusi Paia. Ua aveese e a foi e le Ekalesia fonotaga na i ai muamua a taitai o le Ekalesia Kerisiano Aoao. Ua latou aveesea le Tusi a Enoka ona e i ai mea e le tatau ona silafia e tagata. I. Ae o le maoae o le Tusi a Enoka, ave olaina Enoka i le lagi e a foi e nofo afi. I. Ma solofanua afi. Ae pau lava le mea lea e tau mai le Kenese. Ave loa lea i le lagi, tusa la na o ia na ave olaina ma Elia. I. Lea e aumai, taatia ia le alii ia, leaga o le alii lava ia o Iesu o le Le Atua. I. O le Atua le tagata. O i ina la, na e talatala pipi au iliili ai le taua lea na fai, ina ua foua e Satani ia le Atua. I. Talatala pipi mai ai le taua tele na fai. Na aveifo ai loa e le Atua ia ia foi ia Mikaele. Le Kageli. I. Mikaele. I. Le agelu Saint Michael e sui taitai. A pei o se Michael matua aulelei power masomasoa. I. E la mai si agelu ia toafitu e tutu i luma o le Atua. E i ai la ia le agelu foi lea na auina mai e logo Maria. Kapelielu. I. Kapelielu o le a fanau mai le Mesia. I. O Kapelielu foi lea, lea na auina mai e le Atua e logo ka, oi, e sefe Kanielu. I. Ae faalava ane pe e Peresepulo a I. kau ma Kapelielu. Kapelielu. Lea la na taofia ai i sau loa ia Mikaele. Ia foi Mikaele pigi ia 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 Peresepulo. Na e faaigoa o le alii ea o a I. O le alii o o foi o le nuu lea. E nga la release ai loa kagelu, toeitiiti lava le maua atu e kagelu, oi e, Kapelielu. E Kapelielu ia Kanielu. Ia ia kagelu o le a lafo i totonu o le lua o le aoga. A. I. Maua e loa ua tau e e le aoga. Le lola po Atiope nga le le nuu nga le latou te avea latou laau a le alii pe leai. Ua le po fea i latou leai e le o i ina. La ua maua le ako laau. I. La e na maua nei po o le 5 e tausaga talu ai. I. A maua o tagu i lalo o le o le le aga lena e faaigoa o le aga o e e le a foi e le o le aga a le foi perfecta a I. a Ieremia. A la e tagu ai i lalo tonu ifo ai i le mea lea sa faakulusi ai Iesu. Oh. A la ua maua. La ua maua. A. I. Maua mai a la i ai le ia le mo le mea o le o Tulafono foi ma papa ka ai Tulafono. I. A o le isi la la e le i pulea sa talitali ai le toto o le isi sigaifo i luga o le tatou alii. I le taimi lea na faasatauro ai, ae agi le afa, ona talepe ai lea o le laueleele ae alu ifo lava le vai ma le toto, sao ifo i vaimaa. O le isi tonu lava i luga o le ipu lea la la e maua lava le toto lena o Iesu. Malie lava. Ave la sue le toto na ua liu e foe. Ae maua ifo la e ola ia ia mea ia o a foi o cell, seula. Seula, hormones. Ave lea o hormones na po o le 89 ea. Ave sue i le i laboratory na, e sue mai o la e ola uma lava. Oiso. Tusa e o le iloa pe pe 25 ea le aofai o o seula, matua e o seula lea e fai ai le tino o le tagata. Po o chromosomes. E 2 X tasi le Y, pe ia a 2 X tasi le Y o seula na o le tamaloa. Ae a 2 Y tasi le X, a seula na o le o le fine. E i ai lava la XY, XY. Ae avage le le koko lea, e leai ni X o o i ai, o Y, na o X, e leai ni Y. E leai ni cells o o se kinā. A la e tau mai ai lava la o le Atua o Iesu e na create e le Atua. Ma o ia o le tama. E le i fanau mai i se fafine i le lalolagi lenei. Malie lava. Ia leaga lea ua e taua ia mea. Ia, atonu e maua le vai i le isi taimi pe a lavea le ta ex e. Ia, o lenei itula ou te talitonu e fai a foi lava ma le fai alofa ia te oe le tama, ia ua atoa nei le 2 itula o ta faasoa tele lava se feau taua aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ae le avatua le matou fesili mulimuli, e faigofie le matou fesili mulimuli e faamauina lenei faafetai i luga o upega tafailagi. Fai le leo Toleafoa e faafetai ai le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o maua lava le avanoa ma lau Afioga i le Taitai Sili. Faafetai tele mo le faaavanoa mai lou taimi. A o le matou fesili mulimuli, se fai mai lava sou tautalaga i le i le tusi lea, o lea ua vevesi le atunuu i le tusi lea pei na le lea na tusi i le Sosaiete o Loia e ave foi le fautuaga, a lea pei o lea ua amata ona agai mai ma le Commonwealth e lagolago le tusi lea a Sosaiete o Loia. Ia, a o le a se finagalo o lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua amata ona atu fafo e lagolago mea, mea nei o lea e vevesi ai o le tatou atunuu e uiga i le tusi lea aua ia le susuga foi ia Laauli ma le tofiga. I. Na faaeteete ia le susuga ia Papalii. I. I mataupu ia, e le o se mataupu e tau ia te ia. I. O le mataupu mo le faamasinoga. Moi, moi. Sa le tatau lava ona soona aafia e atagia i ina le le leai o se poto masani. Malie lava. I. O le itu pito sili ona taua, ua aliali finagalo, ua aliali lava finagalo o Laauli. I. I le lē, i le lē faaaoga o le tofi Palemia o Fiame taofi ai moliaga o ia. Malie lava. O mea foi na na tau mai ia te au ma ou faalautele, ua lauiloa uma lava la e Samoa atoa, ua iloa uma e le Faamasinoga, ua iloa uma e taitai o Ekalesia, ua iloa uma e Samoa ia le tulaga lea o le faaaoga o le power. Taofi ai ia lea foi ia se suesuega o se solitulafono. E lea foi e matua manino lelei le toatamai o Laauli ia te au ma Fiame ina ua le faaaoga le tofi Palemia, taofi ai ona moliaga. Malie lava. I le Faamasinoga ma Peseta i lou taimi. Ia aemaise foi ia mea matautia ia e suesue nei. E all relate, e agai lava i le maliu o Tuau. I. E ae atagia ai mo mea o ni faufauga. Lea la na tautino mai e Laauli o le a alu e totogo le fai le amiotonu. I. Le a la le mea ua le fai ai lana amiotonu? Oi. Fai lana molimau. A ua fefe e fai le molimau. Fefe. Fefe. Fea le lototele sa i ai? Fea? I. Fea le lototele sa i? Malie lava. O le mea la lena, lea foi la e matou atu ai ia ia Laauli, ne i te i ua sese lau, sese lau make mai ia te au ma le vaega lenei. A ua lava e te manatu e matou te le faasaoa mea nei i le Tulafono. Malie lava. Aua. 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 Ma e matou te le fefe i se mea. Malie lava. I se tulaga e soli ai e se tagata se Tulafono. Malie lava. E alu e faaali le faafiapoto ma le faafia amiotonu, a lea e mafiafia ai le soli Tulafono. Malie lava. E ui lava la ina le fia malamalama tatou tagata i fafo, ua o pogisa ia faapea. O valea Ae ia. le mafai, le mafai ona pe uma atu au. I. Ae tulai atu lava le HRPP leaga o le vaega a le atunuu. I. E le o se vaega a se tagata e toatasi, pe o Laauli, pe o Fiame, pe o Tupua, pe o o le alii lea o o e foi o o Vui Manioka. O Vui Manioka. Ma le alii lea o Leaga Lao. I. Lea sa Minisita o Falemai. O le SNDP o Valasi. Ioe. I. E le, le vaega la lenei e le o se vaega e palaai. Malie lava. O le matou folafolaga, o le matou folafolaga, o le vaega lenei, o le vaega tagata uma ua lesitala mai le HRPP. Malie lava. E le pule ai au, e le pule ai se isi. I. E le pule ai foi ia latou i totonu o faafaletui, e pulea toatele e outou o lo o taulamua ma lesitala i le Vaega lenei Faaupufai, ia ma latou uma ma matou uma o le i nei. Malie lava. Matou te le fefe la e fai le amiotonu, ma o lea e tietie mai luga I. solitulafono matuia na fai. I. Lea ua faasolosolo mai. Malie lava. Faatasi ai ma ma mea o o moliaga ia lea e ua toe avatu e matou i tufagatupe ia na fai i le aoteatea. I. Fai a o pupula, fai pupula. Aua foi lea ua i ai le faamanuiaga a le EFKS. I. I. E, o le matou la lena mau lea i ai, a o le mea foi lena, e leai matua leai lava ma se matou fefe e fai le Faafetai le lava. mea amiotonu. Malie lava. O lea foi e taua tele ia matou ia a outou tuualalo. Faafetai lava. Pau lava lea o le mea lea tou te aumaia o lo outou finagalo maumauga e fai le amiotonu a le Malie lava. Atua. Malie lava. E tatou te tutu faatasi uma ai. I. Ae pe uma atu matou e aumai nisi, o le mea lava lenei e faaauau. Malie lava. E te i lava ua sese ai ia nisi e faapea ai a matou sui, ai a matou o. Na fesili mai ai tagata. I. La ea le mea tatou te le o faataitai fatu. E le o le mea lena na aoaoina ai au e lou tamā, ke alu ke gaoi, I. Mo. ke alu e faavalia tagata. Mo. Faaaoga tupe a tagata e valaau i ai omai fai le lulu ae nofo ma faatau le taavale e ave e faamalie ai le isi. I. Le isi alii le nei te i ua tautala. I. Faaaoga tupe ina ia tapugipug'i ai tagata aua le tautala. Moi. Ia, o le tulaga la lena, O le foi la e o lau e leai se mea o uiga ai i lau toeaina. I. E na o le pau lava lena o le ou te le fiafia i mea la e latou te fai. Malie lea. Ae a matou fetaui au, faalo i ai lou lima. Malo, faafetai. I. O lau faafetai lena, faafetai tele lava. Faafetai lava. I lo outou fesoasoani mai e le faigofie le itu tau tupe. E matou te struggle lava. Moi. Ona o le taugata aemaise o le tau fesoasoani foi e tatou molimau. I. Ua o age foi le vaega lea i tua ave ai tupe ina ia pepelo. I. Ae ese le matautia o le mea lea ua tupu ia Samoa. I. Malie lava. Ae matou te le faavaivai ai o le Atua la le silasila. Mo i lenei. Na te aumaia pea auala e ina ia fai ai le amiotonu. Malie lava. Pe tuai, pe tuai, ae taunuu lava. Malie lava. Ia o le mea lena lea e faaiu atu ai le matou upu e toe momoli atu ai le faafetai. Ia o le ala foi lena ou te faamalosi ai lava e Tai lava. tatou te talatalanoa pea ma Tai lava. ma ou faamalosiau atu i tatou vaega, aua ne i popole tatou. Malie lava, faafetai. Ia, manuia tele lenei po, soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. 13 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini i Ausetalia. Faamalo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu. O le mea tonu lava lea e ala ai ona ita ia taitai o le vaega le la ma le vaega faaupufai la i le Afioga i le Taitai Sili. Pau, e leai se iota o mea pepelo ma mea piopio e taumafai se tagata e faia i totonu o le Malo o Samoa, e le, e le talanoa i ai le toeaina lea, talanoa i ai le taitai, taitai alofa, taitai alofa i le mamalu o le atunuu, manuia le atunuu atoa, ae aua ne i manuia nai na o se vaega i tupe lava a le atunuu. Aua na mafua ona o i tofi la, o tofi a le mamalu o le atunuu mai itumalo taitasi, ia manuia la le atunuu e ala nofoa ia e nonofo ai tagata ia. Mea la lea e alai ona ita ia, ita tele latou uma ia i le Afioga i le Taitai Sili, mea la ia. O le mea foi lea, o au ia o le matua tele lava o lou au faatuatua i le Atua, o lea tatou te mafuta ma se taitai alofa ia Samoa. E le faataua le finagalo o Samoa i ni tupe, e avatu le tala sao mai lona fofoga. Faapena foi le matua na e lofa i lana fanau, e sasa i upu ma tala lelei ina ia manuia le fanau. Ia, o ia o le tama o le tatou atunuu ua leva lana galuega tautua i le Samoa, e aumai upu moni ma upu sao ina ia manuia le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ma ia malamalama le atunuu, o au lava ia meatotino, o au foi ia tupe, e le o ni tupe a se Vaega Faaupufai, e le o ni meatotino a se Vaega Faaupufai, o au lava meatotino. Le isi mea i nuu, faafetai tele lava. O le isi ata sili ona taua, tatou faasoa, tatau ona faatalatanoa le aveesega o taitai o le EFKS. O lea ua manino lelei le tulaga o lo o i ai nei. Ia, o lea ua aumai e latou molimau e leai ni galuega o faia. Ia, o le tulaga lena e i ai, ia, ou te iloa o le feau taua lena o le faatalatanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili nei, tatau ona toe liliu le tofa i le tagata o le Ekalesia, tatau ona fai se fuafuaga i taitai nei. Fai lo latou taumafai e aveese le Afioga i le Taitai Sili, lea ua manino lava le mata i le vai pe aisea. Ia, a o lea ua vaai atu nei, o i lea e tupu ai le vevesi o le atunuu. Ia ma le tulaga. O le isi fesili lea na sau ai Nuú, e faapea mai ai, ia le isi fesili o le matou vasega faapea mai, pe o le a la le tulaga e omai le HRPP lea ua pa le paketi. Vaai, e faigofie ia, e le tala le tomai o le HRPP se omai totonu e faaaoga, pei ua uma ona folafola mai. E leai lava se folafolaga e le i faia e le HRPP e le i taunuu. O mea uma e taunuu, ae manaia, ave le fesili lena i le i le, i le Palemia i le taimi nei, ma ave lana faaupufai o le FASA, o le a se latou mea e fai i le latou, le latou avagatau lea na fai, lea na omai faasalalau mai, o lea e faatali nai tina, o lea ua amata, e leai lava ma se mea o faia. O lea lea faalogologo tatou, e oo foi i le $2 miliona lea faapea foi, o lea ua faalogo atu ua taofi uma na mea uma. Aisea? Manaia le ave le fesili i o, aua o le fesili e ave i le HRPP, e leai lava se mea o faaletonu i le HRPP. Ana fai o le HRPP lea e tulai mai, ua faitau 100 aso. O le a foi la tou te vaai mai lava, e laei atu lava le kola a le HRPP, ona o le a? Ona o le manatu lava i le 100 aso lea. Ae tatou tapuaia tele faamasinoga ia i nuu lea e i ai. Faamasinoga lea e i ai nei, lea tatou te le iloa, aemaise foi tulaga o le faiga palota laitiiti, e 8 ma le isi 3, e average. O le mea la lea ou te vaai atu nei, o lea ua, e i ai le mea lea na ou vaai analeila ai, ua fai mai, a toe uma palota nei ona tulai mai lea o le FAST, o le a la le mea la o ai le polokalame lea o le Maota o Samoa. Vaai outou, tuu ia le mea lena, faatalitali se i tatou o i ai. O lea ua faamauina ia tala na i nuu. A maea faiga palota laitiiti, ona omai lea tatou talatalanoa, o na la o te fai atu ai E se uma tala. lava le palota laitiiti tou te silasila, tou te autilotilo mai lava i le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, tasi lena vaega. O le isi vaega sili ona taua, o lea ua mumusu le aufai polokalame ia e o i Samoa ona o le Tulafono. Lea la lea ua vaai nei i le mea e momoli ai le mau, afai ua outou solia le Tulafono, o la e faatali mai le Tulafono. O lea la ua tatou vaavaai, manaia le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili nei. Ioe. Ou te talitonu o se feau taua lea, aua ne i tatou nofoai. Tatau a le Ekalesia le EFKS ia na toe siaki o tatou taitai po o lelei. E le o se mea e fefe ai se isi. Lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e le fefe. Aua, e te tu mai lava i luga o le Tulafono, Tulafono, Tulafono. Ia se mea na sili na matamuli ai foi, e o le faapea mai o taitai nei, e le, e leai ni latou galuega o le a fai ai fua ni latou togi fua lafoga. Ia leaga o uiga, o le a la le mea la na o e fai pe a leai ni latou galuega e fai? Ia o le mea moni lava ma le faamaoni, o lea ua toe tali mai ia latou. E tau i le Ekalesia le EFKS, member o le Ekalesia EFKS, o la e i ai Iesu ia te outou. E le, e le faigofie ona aveese ia taitai nei, leaga o la ua i ai mafuaaga e tatau ai ona aveese. Ia o le a soona fai ai fia faapea le tatou atunuu, ia ma faataumaualaloina ai le galuega a Iesu i totonu o le totonu o Samoa aua lenei lalolagi. Ia, tali atu lena Ainuu, faafetai tele lava. Ae mo Pastor Fune, ah, Pastor Fune, ia e mai i lalo i Melbourne. Ia, mo oe Pastor Fune, ia vaai se polokalame a le FASA e te alu e fai ai au faamanuiaga i le FASA. Ke le sau i i le polokalame lea e fai ai ni au faamanuiaga i le FASA. Ae alu e tatalo, alu e tatalo mo le o lea Pastor Fune. Leai Ainuu. Alu e tatalo lelei ia manuia le, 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 le pakia le FASA. Leai, a le vaigi fune a le faamanuia ai ai. E leai se mea o le a sau e fua i luga o le polokalame le Maota o Samoa. E leai ni fune mo ai. Alu e sue ni fune ma ni au aiga le fune e te faamanuia ai. Alu me me solosolo e fai lau isu. Ia ae mo Magi Eseese Sio Tofaeono, Magi Eseese Sio Tofaeono. Ae na oo sou tama i se tulaga Palemia e te masae mai ai fua lou gutu ia Tuilaepa, tulou le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Na oo sou tama Magi Eseese Sio Tofaeono i se tulaga i se tulaga Palemia. Pe le toe Palemia Tuilaepa o Tuilaepa ua tu matie ai Samoa, manuia ai Samoa ia Tuilaepa. O oe lea Magi Eseese Sio Tofaeono, ia vaai uma faletu i tua o Aukilani e te alu e te fao ai. Ia, o le mea lena e maua pe a Ua tomai pei e o le tama Tuilaepa. foi lele na, na, na Palemia sona tama i lea puaa tautala mai ai ia Tuilaepa. Ia, ai na Palemia i se fale faapena ae le i Palemia i le tulaga lea e i ai Ainuu. Te i ua feita nei maile ia Tuilaepa po o le a le mea Tuilaepa na fai nei puaa. Ia, onosai le tou vasega. Ia, Ou te iloa aumai, ia. aumai se pesega se i faatea ese atu ai ia tagata. Ae tali mai o le lagi se wala pe. Lelei oe la'u Samoa. Ua tuanai atu aua na tuvasa o faigata. E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi alo ia i ou faiva ia fatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP alo ia i ou faiva ia fatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP alo ia i ou faiva ia fatamalii ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau. faailoaina, auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Ona tali o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, a o faatalia ai foi le fesootai mai o le tatou superhero aua foi lana polokalame, ia ma tauavae ai le tatou polokalame. Ia ou te fia fofogaina lava ia le finagalo o Asovale Faalavaau. Pe le toe tulai mai Tuilaepa, auā o lea o le a retire pe a uma lana lasi 5 tausaga, po o le, po o le, po o le a le mea, mea i ai o lana paeaiga, ae o se taitai ua matuā iloa foi lona tulai mai, ua manuia ma o lo o manuia ai pea Samoa ma siitia ai le tulaga o si o tatou atunuu i galuega lelei uma talu ona tulai mai lenei toa manumanu, aemaise le lagolagoina malosi e si o tatou Vaega Faaupufai a le HRPP e tautala pea galuega. Faamalo foi i nai tatou supporters. Don't worry, be happy. Ia, o le finagalo lena o le faletua ia Asovale Faalavaau. Ia, ma na outou silasila mai nei i le afio mai o le Afioga i le Taitai Sili, ia, o le matuā malosi lava o le Afioga i le Taitai Sili lea e i ai nei. Lea la ou te faaluaina ai le finagalo lea o le Afioga i le faletua ia Asovale Faalavaau, mo outou ia tou te feita fua. Ua uma foi ona ou lapataia outou, aua tou te, tou te faaleagaina Tuilaepa leaga tou te malaia ai, e tou te mamai ai, ma tou feoti ai, na e tou te le iloa, a o lea ua ou tau atu, lea la ua tou iloa, lea ua tou faalogologo mai, e tou te malaia ai, e tou te feoti, tou te mamai ai, ma tou feoti ai. Leaga tasi lea taitai o le tatou Malo o Samoa, tatou atunuu o Samoa, o lo o i ai i luga le faauuga a le Atua. Ia, o le tala lena ma le upu ia te outou lea tou te loto leaga. Aua, tuu le polokiki ia e fai e le vaega la e i totonu. Fai e latou ia, a o tatou, tapuai. Ia, o le tala lena ma le upu. E i ai sou finagalo faaalia i lea mea? E i ai le manatu lea e fia fai atu. Uiga le tulaga lea ua manaia foi le tatou faasoa, ia ua oo lava i taitai o le EFKS, ia ua oo lava ia latou o taitai, i le mea, sili mea na faanoanoa ai, ia ua latou ia ia tulaga. Ia o le a le se o le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, ia a ua le, le, lea ua uma ona fai atu le tala a le toeaina. Ioe, ua 80+ tausaga o le Afioga i le Taitai Sili. A o faifeau nei, a o lea na o latou paia le 80 ai nei. Ia, a o latou mea ia e fai toeaina. Ia lea ua vaai atu nei, lea ua mataga, ua iloa nei e le lalolagi le latou mea lea e fai. O le a le mea tou te aia ai fua le polokiki o le, o lea foi, o le mea e sili ona taua, o le faamalamalama o le tulaga lea i nuu, o au e matua inkalesi nei i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. Le tulaga lea o le latou talanoaga na fai, ma taitai o le Ekalesia EFKS, o lea la na latou talanoa lelei, aumai le latou mau, o faifeau ia e totogi latou lafoga, o faifeau ia lea e faigaluega i totonu o le Ekalesia. O latou, e leai ni latou galuega o faia. O le fesili la, a o le a la le mea tou te o ai e finale pe a faapea e leai ni tou galuega e faia? Ou te le iloa pe malamalama O la e o e faatalitali le alofa ma le peleki. Ia ma talia la fai mai latou, e leai se mea, o le isi la mea e sili na taua i le mea lea, lea la na aumai ai le afina le, lea na aumai lelei e le Afioga i le Taitai Sili le vaega o le Tusi Paia e tau mai ai, o lea fai mai, totogi lafoga o faifeau. E oo lava ia Iesu na totogi lana lafoga. O lea la ou te vaai atu nei i i, na le toatolu lava taitai nei, a ua faaletonu ai le Ekalesia. O lea la lea ua i ai lou manatu, sa ou faapea ou te le oo i le tulaga lea i nuu, leaga o lea ua saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili. E le tatau ona nofoai tama fanau o le Ekalesia. A outou alolofa ia Iesu, E tatau ona aveese taitai nei, lea ua i ai mafuaaga, lea ua latou faia tulaga e le tatau ona latou uia, o lea ua vevesi le atunuu. E se mea mataga o le o atu o faifeau ae inosia, a, e inosia mai o leaga e le totogia ni latou lafoga, a o lea e o atu, ae fai mai e leai ni latou galuega. Ua matua le malamalama ae le Ekalesia fina le Katoliko ia le Akikopo lea faauma atu, a. Lea ua toe laga mai mea nei leaga lea ua tatou oo i luga i mea e le tatau ona tatou oo ai, tatau lava ona faamalamalama mea nei. Le a le mea na fai e le taitai lea o le Ekalesia, le faaleagaga o le Afioga i le Taitai Sili. Uma na faaleaga, toe alu lana ifoga ma lana faatoesega. A lea gagana mai a le Afioga i le Taitai Sili, lea la ua tatou oo mai i Ekalesia le EFKS. O lea la ua ta vaai atu nei nuu, ua leva ona faalafi le mataupu lea. Ia o lea la e maua e o fai fina le taumafai e faasao, o le a aia ai fua outou i le fina lea polokiki, ne i afaina ai tou tupe e maua ai nei. Tele mea le totogi tou tax ae toe aia i tupe o le toe aia i le polokiki. Mea tonu lava lena, e le o faifai uma lea na saunoa le Afioga i le Taitai Sili, ma e le tatau ona tuumamaina le mataupu lea i nuu. O le mataupu lea, o le tasi lea vaega o lo o vevesi ai le atunuu. Malie E tatau lava ona fai se fuafuaga. O taitai ia e tolu o le Ekalesia lea na tatou talanoa ai nei, lea ua agiga i mua latou sauniga ia e le lelei mo le Ekalesia, le lelei mo le Ekalesia o Iesu. O faaupuga ia faapea i nuu faapea mai e leai ni galuega, a o latou mea e fai. O lea ua uma ona fai mai o le tatalo le galuega. Toatele o tatalo. Toatele o tatalo aua o lea e fai mai, a o lea la ua aumai nei e o e talai mea nei. E talai le Afioga Paia a le Atua, matua le fetaui lava i le faalogologo. Ou te iloa ai nuu, ua avea foi lenei avanoa e talanoa atu ma le Afioga i le Taitai Sili, lea ua malamalama ai foi sia mataupu. E le tatau ona tatou fefefe. Na o le Atua tatou te fefefe ai, a ae le fono a le EFKS, aumai i luma. Aumai i luma mea nei. O lea la ua ta vaai nei i le taua tele o le faatatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, tala atu le epa lea na fai nei ai nuu, a, aua, aua, aua. Lea na fai le alii Palemia, aua, a. Matou te tutū atu, matou te le fefefe, a, matou te tutū atu i luga o le Tulafono. Ia lea tatou vaai ai nei. Le aso ananafi lea na saunoa ai foi le Sui Palemia, fai mai e 300 moliaga e le faamaonia. A lea e fai le apili e Peseta, a, lea e faatali e le i uma le faamasinoga. Le ala lena e mafua ai ona fai le tatou polokalame tama ma tina, tatou tulai mai, tatou savavali, tatou finau i le amiotonu a le Atua, tatou te le fefefe. Tala le Afioga i le Taitai Sili, le mea tonu lea lea matou te vaai atu i outou, finauina o le amiotonu. Tatou agai ai i nuu. Ia outou la ia lea mai laulovavale mai pe fai mai faamatalaga fai mai pe fina ia pe fai mai ni tala faalumaluma ia Tuilaepa, pau lena le mea tou te maua. E le faapea tou te aumai e lafo mai faamatalaga faapena ona le tali atu lea o le tatou polokalame. La e taatia Tulafono tatou te o ai pe a tou le fiafia. A o le a le mea tou te taoga mai fua i le polokalame o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. O e vaai polokalame e faamalieina tou loto. A tou faalemalieina i le talanoaina o le amiotonu lea e saunoa atu ai Ainuu ma le Afioga i le Taitai Sili, lea foi e faatalitali le Hero e Lealailepule, ia onosai. Ai isi polokalame. O le mea lea tou te fai mai nei, fai mai e sui le Taitai o le Itu Agai, e leai lava, leai lava. Pau lea o le vaega e fai le latou faiga faavae. A maea ia faiga palota ainuu, ona omai lea i totonu sui le latou taitai. E le sui atu i tua po o le mea lea e manao ai isi tagata ainuu. Vaai, alu oe e sui oe, pe manaia lena. Ia o le tala atu lea ainuu ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. Faapena foi la ia Pastor Fune lea e alaala i Melepone. A Pastor Fune, alu oe e faitau lelei lau Bible. Ma e tago e faitau pe fia ni agaga ua e manumaloina mo Iesu. Afai e le i ai se agaga ua e manumaloina mo Iesu, ia e sili pe a tuu lena Ekalesia maimau le taimi. Ia, ae o le tala lena ma le upu. Ia, ae i ai se tatou faasilasilaga lea a o le i afio mai ia le tatou superhero e faaiu le tatou polokalame. Vaiaso fou, ia o le a fai mai foi i Samoa ia le tatou le tatou polokalame i Samoa, ia ona o le vaiaso fou, ia i ai foi ia ma te o atu ai foi i Samoa, ia mo nai tuatuagia foi faaleaiga. Lea la e ma te malaga atu ai ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia e lua ana faamasinoga, faamasinoga o lona aiga foi lava, ia ma le, ma e a foi, ou te alu e ave ia Toleafoa, o lea o le a, o le a suesueina foi ia le talanoaina o le mataafa. Ia, lea foi tamaaiga ua leva na le i ai se mataafa e nofoia foi ia le nofoa foi o tamaaiga. Ia, o lea la o le a ou afio atu ai lau afioga mamalu, ia e avatu le tatou tama lea o Toleafoa, ia pe laki, pe faamanuiaina i le mataafa, i le faamasinoga tau mataafa a lea foi aiga. Ia o faasinomaga lava ia o le afioga Tapaau Faasisina nei ia Toleafoa. Ia o lea la ma te o ai, o le aso 21 ea, ia e amata ai ia ia foi faamasinoga. Ia tatalo atu ai foi i le mafutaga a le tatou tama ma tina matutua le aosinasina si o tatou atunuu, paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia manatua ae ia le Tapaau Faasisina i lau tatalo, tusa ai foi ma lona ia foi ia finau, ia i ia foi ona ia faasinomaga. Ia o faamatalaga la leaga lea ua alu atu Toleafoa e tau togafiti, o lenei lava e le i, o le aso a taeao faatoa maua mai ai le avanoa o le tatou faimoli e sau se i vaai po o fea palaka ia e a foi, e fai ma, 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 ma le, ia lea foi ua te i ua le ola mai le isi moli lea e pupula malosi mai ia te au. Lea la e alu atu ai Toleafoa e tau togafiti mai le moli lea ina ia faaola mai ina ia faauma ai le tatou polokalame. Ia ae ua fai lava si vevela o le tatou ofisa, ia ona o lea e le i oo mai le tatou faimoli. E i ai lava le faimoli faapitoa lava a le tatou ofisa nei, ia o ia lea na te faia uma lava ia, talu lava ona amata le tatou galuega lea i le tatou ofisa faasalalau. Ia ae o le faamatalaga atu lena, ia o le tala a Toleafoa, ia pei lava o le 1977, ia na amata mai ai le itu a lona tuaa i le faamasinoga lava lea o le suafa Mataafa, ia po o le suafa foi o Tama Aiga i lona ia foi ia faasinomaga i lea foi itu o le tatou atunuu. Ia o lea la e folafola atu ai ina ne i tou taliga mai le tatou polokalame, ia e taunuu foi ma le manuia i Samoa, ia ona taumafai lea e fai mai Samoa foi le tatou polokalame. Ia talitonu foi ua uma le pisi lea sa auai atu ai i le taimi o le faiga palota a le atunuu, ia ma tele ai ina faamamalu atu i le faiga palota si o tatou atunuu, ia a o le avanoa lea ia mo nai faalavelave faaleaiga, tuatuagia faaleaiga, ia o lea o le a ma tuuvaa atu ai mo lenei vaiaso. Ia masalo pe a maua le tatou polokalame ia po o le Aso Toonai pe a, ia e mafai ai ona live mai o le tatou polokalame, ia ae a e maleifua mai lava mataulia foi la o lea ua eseese taimi, ia a e maleifua mai lava o lea ua i ai le tatou polokalame i luga o le tatou TV, ia ona e matamata ai lea ma faaauau lau matamata pe a o le taimi lava e foi lea e maua ai le avanoa i le taeao i Samoa, ia sau ai loa le tatou polokalame aua e mautinoa lava, ia o le afiafi e matua le maua lava se avanoa i le afiafi, ia ona e i ai nai tuatuagia foi ia e tusa ai ma le faigamalaga atu. Ia lea ua outou faafogafoga mai, ia e le se tamai mea lea e malaga atu ai foi ia maua ma le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia o manaoga foi ma naunautaiga o le Afioga i le Tapaau Faasisina, fia mulimulitaia mea sa faia foi e si ona ia tuaa. Ia o lea ua mavae atu lona ia taimi, ia a o lea e mulimulitai pea e Toleafoa. Afai foi e le manuia, ia a o la lava e mulimulitaia lava mea sa fai lava e nai matua ma tuaa, atonu e le o ia e le o fanau, a o ni fanau a ni fanau, ia, a ia i ai lava, ia na tou te silafia Samoa, ia i ai lava lau faasologa o lou aiga i totonu, ia aemaise foi o nei suafa, ia e le ni tamai suafa, suafa ia o si o tatou atunuu. Ia o le faasilasilaga lena i le ava ma le faaaloalo tele, ae ou te talitonu o lea o le a sootai atu loa le superhero, ia aua foi le tatou polokalame, faaiuga o le tatou polokalame, ia ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i tama ma tina matutua o lenei polokalame, ia aemaise foi o tupu ma ee o Samoa, auauna a le Atua ma faletua o e lagolagoina pea le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, e le gata i Sini nei, ia a o itu e fia o lenei lalolagi, ia o lo o fai mai ai le auaunaga, ia, aemaise si o tatou atunuu faapelepele o Samoa ma si a tatou Vaega Faaupufai. Liliu mai, ia o le superhero o le tatou polokalame. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Manaia le se i faitau atu ia le saunoaga lea a Alice Sefo. E mafai ona e faifeau, ae le ia te oe le Atua. Na i ai le Atua iā Iosua, ae le se faifeau, a o ia o le taitai o le Malo o Isaraelu. Pei foi la o Papa, o lo o taitai ma o lo o i ai foi ia te ia le Atua. What a leader! Ia, malo lava i finagalo ua lagalagaina, ia ona o le vevesi mai fua i le tatou polokalame, ia ma fai fua tala o le Afioga i le Taitai Sili latou. Manaia lava le mau pea o lou onosai, mau pea lou tauvae. E manaia lava le tautala pea i le mea e faaali pea lou finagalo i le mea e tatau ona faaali ai, ae aua le faaliseseina lou finagalo. E le tuumamaina foi i le polokalame lou faaleaga mai i le Afioga i le Taitai Sili. Talu ai la lea ua mafuta mai le superhero o lenei polokalame, le Afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, lau fetalaiga Lealailepule, ia a o le Afioga foi ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe, Leala le Manua, Leala i le Auloto, Rimoni Aiafi, Super super hero. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le onosai, malo le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga i le Atua. Ia, Faatalofa atu i lenei afiafi matagofie Samoa nei. Ia, i lau Afioga le Tausala, Afioga i nuu, aemaise foi lau Afioga Faasisina. Tai lava. Ia, ma le faafofogaaga a Samoa, a mafai ona maua mai le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Faamalo le soifua, malo le lagi mama i lenei aso Sapati o le faamanatuga. Ia, tatou taufai ma faafetai ae i le Atua i Lona agalelei ua tatou toe aulia ma le fiafia foi i lenei aso, vaiaso fou. Aemaise le uluai Sapati o lenei masina lona 10 o le tausaga. Fefe le alu o le tausaga ua alu i le atoa. Ioe. Ia, malo, malo le soifua. Malo vaavaai atu le fiafia i le lua laei papae mai, ia ma le lua aulelei ma le malolosi. Ia, ia atagia ai ia le alofa ma le agalelei o le Atua i le soifua ma le ola. I. Ia. Hello. Ia, patipati mai tatou. Alofa ia le super, super hero e le. Tatou taufai faamalo lava le le malaga manuia. Malo foi le onosai i lau Afioga i le super hero lau Afioga i le alii faipule. Ia, ua e saunoa mai nei ia ma laei papae. Ia, mataulia foi o le aso nei o le aso masani o le tatou lotu foi lea, le polokalame. Ia, ua fai si tuai laitiiti o le matou lotu i lenei aso. Ia, ona o le faifeau o le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia o lea foi ua na ia vaaia foi le isi Ekalesia i le taimi nei e viia ai le Alii, ona o le faaaogaina pea o lana auauna, ia, i ana feau ma ana galuega. Ia, lea la na Na tuai ai foi le tatou sauniga i lenei aso, ia ua tele le tagata e valaau mai pe fai se lotu, ua fiu aemaise lava i tina ma tama matutua e le i e le o o i le lotu, a, e le mafai ona, ia o lea la ua uma loa foi sosoo atu ai ma le faamalositino ia le aoauli, ia ma sosoo atu ai ma le tatou polokalame, o matou nei ua sui le taimi. Pei o le mea lena ua tele ai le faaletonu, ua tele le va o le taimi. Ua fia ta ua ta fia ina i le taimi nei faamolemole. O lea toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. O lea la ua o lea la ua ua laitiiti la ua 2 itula a. I lea ua lua. Tatou o o ua lelei la ua lea la ta 10 ia matou. Ia lea foi la toe fetuunai ai tatou taimi ia faafetai manaia ai tele auaunaga taua. Tatou faasalalau o le tatou lotu lea i Aso Sa muamua. Matagofie, malo faafetai le faamalolosi i mea lelei. Ioe, taua tele, taua tele lena sauniga ma le ia o lo o lo o i ai, aemaise le tatou aufaipese. Ia faafetai foi o lena e valaauina le susuga i le faifeau. Ia o se mea O mea lelei ia. Mea lelei ia aua e faapea tagata tatou te le o tatalo foi tatou ma anapogi ma fai mea uma lava. Ioe. Leai, o lea foi tatou te iloa e tatou le Atua ma le tatau mea e ao ona tatou faia ina ia maua ai pea le ola fiafia ma le ola saoloto. Ioe, tatou te le faaaogaina soo le suafa o le Atua. Ia, e tatau ona tatou mulimuli. Ioe. E tusa finagalo, aua e fai mai le tala a le isi toeaina, aua e te sau fai mai e, aua e te sau fai mai ia te oe e te talitonu i le Atua. A leai, mo te manao e fia vaai atu oe e amio mai pei o amio na e te fai mai ai. Pei o le mea na e te talanoa mai ai. E le fai ni upu, ae fai i le amio. Malo. Ke faalelei la ke amio. Ia, Anu, ia, o lea e talanoa mai le, a, matua o lelei o le tatou hero. Ina ke mimika ia lau uso, ia, se, e mai uma lau fai politiki le le maua le aulelei o le tatou hero, e, a o ia matua whakamaualuga le. Ia, leaga faigata le tama, tama faleata, a, faigata tele tama faleata. Pei o le tulaga i. Tagata le hero ae le vae mai o lea ua atili malosi. Ioe. Na saunoa le le Afioga i le Taitai Sili i le vaiaso lea, a, ia, a e fia hero, tautua, ioe, a e fia taitai, tautua, a e fia Sui Taitai, tautua. Ia, ua tele tagata e, a, ia, ia, e ui i lea, ia, o lea ua vaai atu lea ua lata mai le toe nai vaiaso, ia, po o toe tasi le vaiaso, Ia ona lau lea o le iuga o le faamasinoga lea, lea e faatali ai. O le vaiaso nei lea o Aso Faraile e lau ai le iuga. Ia, e lau ai le iuga. Ia, i le mataupu ua leva ona faatali ma tau leaga. I. Ia, ne i te i e lelei lava le malamalama i le vaega lea, ona e tele foi tagata na fesili mai ia te au, ae te ua pau ia tatou. Leai, e le i e le i e le i taitai, e le i maea le faamasinoga. E le i maea. O le mafuaaga lona umi ai le va, se i tau toe faamanatu pea i le tatou au faafofoga. Manatua, e 21 pe 22 ea molimau a ta a leoleo, e le mafai ona faatau ona fofogaina. Malie la. Ua vaai mai le vaega lea, ua matua ua alu le tatou ata faasolo foi lea e fai mai e Maina ma le vaega foi lea, a, o le uma o le molimau o lea aso sau, a, a. Ua fai mai nei le vaega, e sili le tuu o le mea lea, a, o le matua tele o le afaina o le latou case, a, le faiga o molimau ia, 21 ia e le i sau, a o molimau ia, lea ou te talitonu e sau ai molimau i mea na faalafi ai Sam, ia ma siaki ma tupe totogi i o i te ao, o lau faalogo lea, a. Malie la. Lea la, o molimau ia, o lea na malilie le itu, le itu lea tetee, o le itu a Sam, e momoli sao lava i le faamasino, la ua talia e latou, a, tusa la ua avatu, o molimau na, e le tau talanoaina, a, le molimau ia a leoleo lea la tau fai atu, la ua ua talia e latou, e sao, a. O molimau la na lea na ave nei i le faamasino, e go through ai ua leaga e, e tatau lava. Ave se latou avanoa tetee mai ai. Ae o le isi la tulaga. E i ai le mea ua tupu ai no. Pei e foliga mai e e i ai foi le samikula lea ua oso i i. Ia lea lava sa manaia ai le tatou faasoa ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia ae sa masani lava ona okay mai ia tatou i le mea lea e fai mai le tatou polokalame i i Faleata. Ae o lea ua te i lava ua e mai Faleata. Te i lava ua leaga mai Faleata ae lelei le Taitai Sili. Ae lelei mai le Taitai Sili. Ia, ia pei e foliga mai ua ua oo foi i luga i le tatou. Onosai mai, onosai mai se i toe, se i toe vili le tatou superhero. E fiu lava e, e. Hello. Ia. Ia. Malo lava le onosai Doreen Misa faapea foi Ama Semaina, Savali Faalavaau Olis Towers, ia faapea foi le afioga ia Leota Lisi. Ia, lea ua toe maua mai. Ua te i lava ua leaga mai faapea ae sa masani lava na, i. Malie lou loto, malie, malie le finagalo. O au lea, lea na ou vaai atu loa o le loia lea e vili mai. Ia, sa tatau ona talia leaga o la e faigaluega ni loia i le po nei. A, ia, mea e faamalulu atu ai, ia, ia, sa ou tali pe se feau taua. Ia, lea la ua uma ona matou talanoa i le mea na fesili mai ai, e faamalulu atu ai i le tulaga lea. Matua lea tapena mo mea o taeao e le aso mulimuli o mea foi ia o private prosecutions. Ia foi lea le vaega lea i autia le afa o palota. Ia o lea la e i isi taimi e tatou ia faalaala faalauiloa pe a faalauiloa pe a oo i le taimi foi e uma ai ona faila. Taeao le aso mulimuli. Ia matou te le iloa foi la pe i ai ni tagi a le isi itu o faasaga mai ia tatou. Mea la la i loia i le taimi lenei e oo mai i le taimi lenei la e faigaluega. Faamalulu atu ai i le vaega lea. A o toe foi lele i tua i le tatou case lea. O le tele la ia o molimau ia lea na ave by consent. A ave by consent, lona uiga la ua ave malie. La ua talia e latou molimau ia e fai atu e moi, e faamaoni. Aua ua leai se latou, a, ua le mafai ona tali mai latou ma le isi mea. Lona uiga, ua tilotilo latou i le tupe e alu a latou pe a faaauau pea. Afai e 21 molimau, lona uiga po o le isi foi 2 vaiaso. Ia le uiga o le tupe e alu a latou, atonu o le mea lea, le isi mea lea na fai. O lona uiga la o le faamatalaga, afai loa o le faaiuga lea na fai e faamasino, o latou through, o le a tilotilo i molimau ia ua aumai e 20 ma ona tupu, ona avatu loa lea o le avanoa e fai mai ai mo mea o submissions mulimuli a loia. O mea foi ia o faaiu a loia e sum up atu ai le case, a. O mea la na, o lea faatoa fai i le aso nei. O lea na ave pea na ave muamua le i o i le fua tetee e fai mai muamua latou, ia ia leoleo, ia na avatu lea i o e tali mai ai latou, a o taeao vaiaso nei la pei a o taeao. O lea ou te le pei a o taeao, e fai ai loa la i luma o le faamasinoga ia oral submissions nei, a e tua ai loa leoleo i faamasino, ia ia loia, pito i tua. Ia, e fai a latou faaupuga mulimuli ia agai i le faamasino. A maea loa la mea ia i le vaiaso lenei, ona tau mai loa lea e le faamasino le aso e lau ai le iuga. Malie lava. O le aso la, i lou talitonuga, e le ailoga e, afai o Oketopa, ia tatou tatalo ia maua mai ia Novema. Faaiuga Novema po o Tesema. E le faigofie, manatua e le tasi se tagata o molia pe lua, e fai si toatele. A tusi la le faamasino le le faamasinoga, le iuga, ou te talitonu e o se mea i le fa i le ono vaiaso e Malie molia e lava. faamasino ia le iuga o le faamasinoga lenei, pe ova foi. Ia, o le mea foi la lena, ia, o le a faatoa tatou iloa loa i le vaiaso nei, ia, se aso e lau ai le iuga. O le mea la lena lea e fia faamanino, o le mea tonu la tatou faamasinoga lea, e le i maea i le taimi lea na maea, tusa na faaselemutu e le vaega lea le mea. Ua musu e faaauau ma le mau a leoleo. A, ua maua mai. Ia, lea ua maua atu. 20 ma le mau a leoleo, ua mumusu e faaauau. Ona la o le mea lea o le uma ia leaga ua pei se atu tifaga foi lele i po uma. Ia sau le lipoti i le tala lea, sau lea. A, ae ese le manaia pe ana faaauau pea. Nga la. A, ia, lea ua omai latou, ua leai ni latou molimau. Tifi ai i ina le isi vaiaso pe lua vaiaso. A, aua ua le fia molimau foi latou. Ia, ae manatua la, e i ai foi latou faamatalaga la na fai. E tatau foi ona tilotilo i ai faamasino. E tele la le galuega lea na tuu mai lea na galue ai se faamasino. I le taimi lea na uma ai le faamasinoga, lea na gata mai ai le faamasinoga. A mea la lea o le, o le, o le faamatalaga tonu lea ua ou talanoa atu ai, ia, aua foi le faafofogaaga mai a le tatou au i lenei afiafi. Ia o tatou mananao uma se i lauia le iuga. Sao Ia, tatou lelei. malilie. Ia, afai e maea le vaiaso nei, ia, o tatou vaavaai lea, talosia, ia, ia lau i le faaiuga o Tesema, o Novema. Ia, o se aso lava e uma le tausaga. O le, o le, o le, o se man, o le, o le mea lea lea o le talotalo i ai tatou. Ia, o le tulaga la le faamasinoga lea. E taua tele le faamasinoga lea. Mo Taua tele. Le faamasinoga aua tatou toe tomanatu ia. Ia, o le faamasinoga lenei o lea na tele lona sao i le malepe o le Malo. Mo, mo. Ia, ma le mea foi la lea lea ua tulai mai ai le le vevesi lea ua i nei le si o matou atunuu, le tatou atunuu i nei fetusiaiga ia a loia a le Law Society ma ma tali mai foi loia ia a i le lesitala o faamasinoga ma i latou ia, lea ua vevesi atoa ai nei nei mea. Ona o le case lava lea. Malie lava. Case lava lea. Ioe, e taua tele la manatua. A mafaufau i ai, na ala ona tetee ia, ia, ia Laauli, ina ua faatonu e Fiame e faamavae ona o lona moliaga. Moi, moi. Ia, ae musu. Ua alofa ai lana tu, fai lana vaega lea tetee ia Fiame. Ia, mai oe ia le mea lea na malepe ma o ese ia. Lea la ua foi mai nei uma le palota, ua malo. Lea la ua faapalemia. Ae le mafai lava ona aveese ai le le faamasinoga lea ma le ma le tulaga lea i le tagi lea i nei. O le mea la lea, lea la e matuai lagolagoina ai e matou le tusi lea na ave i ai e le Sosaiete. Loia Sosaiete a Loia. Ou te matua ave le faafetai i ai i le Sosaiete a Loia. Ae a o au lava ia, ia, o lea ua leva tapena lau lauga, e te pai foi i ai, ia, ua ana faapea e faafetai o lea ua tusi mai le Ofisa o le Law Society. Ae na tuufai ou te lauga ai au i totonu o le Palemene i le mataupu lenei. Ona e matua tele le aafiaga o le i ai o Laauli i Ofisa o Leoleo, a o lea e fai e le Faamasinoga nei. O lea la e te faafetai tele ai i le Sosaiete a Loia ma le Peresetene. O lea e tusa a ou fua i ai, o le vaega lea, o le alofa moni le vaega lea i le Palemia. Malie la. O le ala o le latou tusi e puipui ia mai le tagofia ma le ma le faitioina ma le le fiafia i o tagata. Sa tatau ona le oo i ai o. Sa tatau ona le aveese mai mo le taimi nei se i uma lana faamasinoga. Moi. O lea la ou te faafetai ai, o le mea lea e tau o le tagata alofa moi. Moi. O le e sao le le tala, ina ia puipuia, ia puipuia mai le Ofisa o le Palemia, mai faaletonu lenei. Lea la ua tusi mai nei, faafetai. Lea ua tusi mai ma, ma o i le Commonwealth, e lagolago. Ona o le oso faavalevalea foi o le isi vaega, aemaise le lesitala lea o le Faamasinoga, tali foi e le tusi a loia. Sao ma faamaoni le tusi a loia lea. O le uiga o lau faamatalaga Toleafoa ma Ainuu, se i tatou mafaufau la pe a faapea ua liliu nei le tai foi lele pe ana faapea, pe ana faapea la e malo le HRPP. A, se tala faataitai. Ana malo nei la le HRPP e faapea mai e fai tofitofiga atu i le EPA ae faapea mai, Lealailepule, o oe Minisita o Leoleo. O le a la se faalogona a latou? Le a se latou faalogona? A, o koe foi, ua le mea e fai kupu pe ana o tagata foi lele, ia leaga e o tula e fai le faapena matou. A, pe a ka faapea o se mea faapena pe a o kupu mai ia matou, le mea lea ua mafai. A, o le a se latou faalogona? A, o le mea la lena e te faafetai ai i le Law Society, e iloa le mea sao ma fai le upu. A, a alu tulai mai se faaletonu, e toe fesili e le atunuu matou, o fea o i ai le Law Society? Leaga e nofonofo ai e le fai se latou tala i le taimi na tupu ai le mea lea. Moi. E faafetai, o lea ua fai le latou tala e le i tupu, ina ia taofia ai le Palemia mai le ono faatupu o se mea le talafeagai. Mo e lelei. O le tulaga. O le mea pito sili lena ona lelei. A. Ia, o le isi vaega, o le faapea mai lea o isi, aua e sao, e pule lava le Palemia ia i le mea e tuu i lalo o ia, e vaai e ia. Moi. Leoleo po o fea. Ae o le eseesega, e le o mo, e le i molia isi Palemia muamua. Moi, moi lelei. E leai ni ona, ni ona saisaikiaga ma ni ona ni lavelave o i ai, ni faalavelave o i ai i tofiga na i le taimi lena. Moi. O le isi mea, o lea na tatou faalogologo uma i le faaleagaina pea e Laauli o le Matagaluega o Leoleo. Moi. A faaleaga, e faapefea la ona tupu lea mea? Ia, e pei o le, o le, o le tala lena, o lea ua tatou talanoa nei i le case lea. Leaga o le case lea e matua aafia ai ma lou tagata. Moi. A, ma a tatou mafaufau i ai Toleafoa i le matagofie o le tusi lea na fai e le Lord Sykes. O le anavatau lea pepese ai nei le FAST, ma le latou taamilosaga lea mo ia Samoa atoa, ma le latou lulu lea fai nei, o le a le igoa o mea nei? Sailiga o le amiotonu. Sailiga o le amiotonu. Afai o tagata ia saili le amiotonu, e le tatau ona faia le mea lea. E le ta le tau tuu i lalo le leoleo lalo ia. Moi. Ta le tau. Ha, aua o lea mo ke whaatali ma, o lea foi tātou tilotilo tātou i le amiotonu, a le o, o, o le mafaufauga o tagata i le taimi nei, o le ala i le pule mo ki esi tamaititi lea. O lea taumafai fia, taumafai ma ia, ia, le ofisa o leoleo, e, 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 e puni i le ala i le pule ma le mea lea. Mafaufauga uma o tagata i ai. Moi E toatele. lelei. Mafaufauga toatele i ai. O le ala foi la lea lena, o lea tatou te faatali ai i le faamasinoga lea. A, mea lea e taua ai tele le finagalo faaali e le Law Society. Le faamasinoga lea, ina ia aua, aua, aua ne i aafia le faamasinoga ona o tulaga ia, tulaga lea ua i ai le Palemia. A, ia, ma e le mafai foi e matou ona faataga le mea lea. Aua o lea o le a matou tilotilo nei i ai ma le totoa i so o se mea lava o mea nei, ina ia aua, aua lava a i ai se faaletonu o mea nei. Malie lava. Ia, o le tulaga lea. Malo. Pei o manaia le mea lea ua oo i ai lau faasoa. Faatalitali ai faapea matou ia o le aso Faraile nei e lau ai le iuga. Ia peitai ane, ia o le aso Faraile nei e faamaea ai, ia ona tusi loa laia lea le tamaitai faamasino ia lana faaiuga. Ia, e tusa ai foi ma le tulaga o i ai. Ae pei o le mea ia na ta fesili atu lava, o a ni o lagona o i ai i lenei taimi, aua o lea ua umi tele nai faatali. 4 tausaga o tatou tau pepe mai aemaise lava lea, ia, si ou aiga ma se agaga fiafia lea ia matou. O au ia matuā ou look forward lava mo le faamoemoe. Po o le a lava le tulaga i ai, leva ona tatou faatali Hero. Faafetai lava. E i ai le tala a le faifeau sa ou fai le matou fono i le isi po. O mea tatou masani ai, tala a le faifeau. Ae tatalo, e tolu tali e aumai e le Atua. I. I, Leai, po o le faatali. Na ai la le faifeau, o le taimi lenei e le HRPP ma tatou, lea ua i le vaitau lea o le faatalitali. O le vaitau lea o le faatalitali, tele tagata e faavaivai ma solomuli ai, pauu ai. Ese le faigata o le vaitau lea o le faatalitali. Aua e tupu nei taeao, e te le iloa po o afea. Aua e le pule oe i le finagalo o le Atua. Ia, ia te au ia, ua leva ona tatou faatali Talifoa mai nei. Ua leva ona faatali. Ae i lou faatuatua ma lou talitonuga lea i ai, ua lata mai le taimi e tali ai le Atua i mea nei, e faaalia ai le amiotonu. Aua e tasi lava le tagata e lava sega lana amiotonu, na o le Atua. La e pese oe i le amiotonu. O lea tatou te fai atu tatou i le amiotonu. Tatou faatali i le amiotonu a le Atua. O le amiotonu lea, lea la faaalia mai i lau taimi i le aso e lau ai le faaiuga lenei. Moi. Ai ou te fiafia, ua leva ona tatou faatali, a o lea la ua lata mai le aso. Ia, aua e, lea ua ou ia, talitonu ua, e oo i le faaiuga o le tausaga ua lau lenei le iuga o lenei faamasinoga. O se faamasinoga Uiga ese lenei faamasinoga. O se, i lenei foi vaitau o le tatou soifuaga. Talitonu o lenei faamasinoga o le a talanoa ai pea lenei atunuu e uma atu tatou ae talanoa ai pea ma talanoa ai pea tupulaga fai mai. Lenei faamasinoga o le maliu o si nei tamaitiiti e amata mai le 2021 e oo mai le aso. Ua alu atu faalogo atu a le isi au fai leitio i fafo. Ia o la e tau lava lou igoa. Lau lava lou o le tagata. Talofa e, talofa e ia latou le mala o le a oo i ai. Ia i latou. Ia, ae ia te au ia, faafetai ia, o lea lava e lava lou lototele ma lou mafanafana e lata mai le taimi o le a tatou vaai ai i le iuga, lau ai le iuga o lenei faamasinoga. Ma faaalia ai le amiotonu. Aua e faaalia lava. Faaalia. Ioe. E leai se mea i lalo o le la lenei e le faaalia. O lea ua tatou, o lea foi tatou ola, o tatou vaavaai i vavega ma le finagalo o le Atua, ia ma tatou molimauina, a, tagata e tuai ia mala ma malaia ona o le ola pepelo ma le ola e fai mea solitulafono. Ae le faia ma le faamaoni. A le maua i le faamasinoga, e i ai le mea e maua ai. A le maua i le isi mea, e maua ai le isi mea. Malie lava. Ia, o lea lava la aua e leaga e, ua leva ona tiga si ou aiga, si ou toalua, si au fanau. Leva ona mafatia nei mea e oo mai le aso. Lea foi na tagatagai i le aso na, lea faatautoga. A, o tasi lena mafuaaga. Taimi na ma oko i tonu ae u mai tagata ia maua ma si ou toalua. Le mafaufau, le migao. O aga mau alo toatele o tagata nei, lau faapea o le fasi tagata lea ua sau i tua. Malie la. Faaali mai le uiga le mafaufau, le migao. E le faapea foi la ni agelu tagata nei. Agelu tagata nei. Ae silasila mai le Atua. Silasila mai le Atua. Aua o le isi, manatua foi lea fai mai le isi alii la le Niu Sila. O pio ai ea, a. Le isi tama le faafeolaina le olaga. Lea fai mai, a tu mai latou, e toafa tatou alofa. A. Le ala i pule, Komesina o Leoleo, Fiame, ma koe le. A. Lea la mo faatali atu. Lea mo faatalitali atu. A. Po o fea la fai lako kala na. Mo. Pe fai lako kala na fai. E o pe ia o kamiti funga le faafefe mai. A. Ai le mo mo le ia mama. E silafia lau Afioga i le superhero tatou pokalame. La ua amata ona gasolosolo mai tagata e tau mai mea na tutupu. Lea ua toe omai lava latou e gagana mai. Ia ua sao ai le vai foi lea le vai faataulaaitu lea na fofo ai le mai foi lea. A. Ia, na na o lava gagana mai, gagana mai. E te le tau tigaina lava lau Afioga i le hero. Na ua amata ona gasolosolo atu lava tagata e tau atu, o ai na faia i, o ai na totogia i, o ai na faia le mea lea. Ia faafetai lava au i le Atua i le malosi ma le lototele. Ia te au ma si ou aiga. Aua o le mea lea e fai nei i tagata, e ese le malie o le mea lea e tupu, lea ua tatou vaai i ai, ua leva ona matou iloa. O le mea foi lea e tiu, e fefe ai nai a matou faipule, e le o le fefe, e augata nai faipule nei ma nai tagata e o i luga o le media faatalanoa pei o tatou. O latou loa tu, omai loa, o le aikia le vaega, omai loa faaleaga mai tatou aiga, faitoalua, tuafafine, uso, a. Ona omai loa lea o tatou aiga. Ua mea na fai la aafia foi matou. A o le mataikia na, e fai la le mea a. O lea ua nofo tuu i luga ia ia nai tagata ia e mau tofi, ina ia fai mai e tagata i fafo ia nai tagata ia, tagata ia i fafo le mafaufau, ka igoigo avatu foi. O le mataikia na, lea la ua fia fai mai ia matou, ma lou toalua ma lau fanau, ia ua le popole ai tamaiti ia, e atamamai tamaiti. A, latou te o le faavale valea o nei mea fai mai, e ua i si ou toalua ia. A, e le popole i ai i latou mea fai, faafetai e fai ia te oulua. Aua foi tupu ia oulua ma nai lua aiga ma matou. Aua latou aikia ia latou mea e fai. E tiapoloa. Moi. A, e mo mea o galuega tiapolo. A, e faafetai i le tatou malolosi ai. Aua e, ia, ou te nofo au ia ma maomaoa ataata ma faatalitali ataata. E i ai le taimi, toeitiiti lava uma le taimi e faaaliali ai pea o le kini o le la auala mea uma nei. Ioe, ma tatou vaai atu i le toonu o latou faia nei amio. Mo, i lenei. Ioe. O lea ua, o lea ua toulu e oo ai i tagata salalafi mai totonu o le HRPP ua toulu mai fafo. Ioe. Ka vaai atu, ua toulu mai fafo pei o le tagata foi lena na tuni mai le Atua mai luga i le lagi. Ua toulu mai fafo tagata salalafi i lalo o le HRPP. A o le fesili, o le fesili, o le a sau mea na fai i le HRPP la a te i ai fua ua e makelekele i le HRPP o la ua mautu lelei faiga faavae le HRPP i le taimi na, aemaise lava le taimi lea na pau ai le HRPP. O le fesili tele la lea i ai nei, ou te le iloa nei tagata po o le a, o a tele tala e fai agai le HRPP, lavea atu ai ma lau Afioga aemaise le Taitai Sili. A nei tagata, sa lalafi i lalo o le HRPP, Hero. Ia, o lea ou te vaai atu, ua fetuu e le HRPP. E la ua o faalautagitagi. O lea e i ai le fesili lea e sau i lau Afioga i le sui usufono, Priscilla Andrali. O lea e faafesili atu, o lea na faasalalau mai e mafai ona o atu tagata e matamata le fono a taeao. E, se i toe fai mai i lalo. E le tatau ona tatala le fono a le Palemene i tagata lautele te i foi ua o atu le mafaufau. Ia, o le fono lava ia a le Palemene e tatala so o se tagata. E le mafai ona taofia. O le silafia, so o se atunuu lava o le lalolagi aemaise tatou o le atunuu temokarasi. Ae o le mea na sau ai matou, ia e seasea lava nisi o matamata aua e mamalu le fonotaga. A o atu foi tagata, ae mama ma nofo filemu. Faatoa tupu lava se mea faapea ina ua malo le fasi. Faatoa tupu lava le isi mea faapea ua o atu tagata, ua toatele tagata e o atu i totonu, aemaise tagata mai fafo. E mai loa fia o atu i le Palemene aua ia, tailo ia, ailoga e masani i le Palemene i fafo. Ia. E masani lava latou e tu i food bank. E o e tautu lelei i le laina o meaai, o meaai maua fua. Ia, ia lena la, a matou i inei i Samoa, e le nofonofo lava fua. E le mai a lea o 20 lau tausaga. Ia, na se pa o atu tagata Samoa i taimi valaaulia. Lea la vaai mamalu lelei. Atu la i papae, mamalu, sauniga, leai se pisapisaoa, leai se mea. A o le mea lea, leaga e fiafia le vaega lea e encourage e latou tagata e o atu. Faamalulu atu ai la, e le mafai ona taofia e tatou leaga o le atunuu tagata Samoa. Le ala mai tatala, e le. A o i la tatou te iloa ai, e taumafai le galuega, aua e le fai lau taofi, mo te tua i luga faasao. Mo te tua i luga fetalai ma le faasao tagata ia. E le tatau ona pisapisaoa se isi tonu Maota o le Palemene o Samoa. Sa. Ou te iloa la taeao, ka la i ai. A o ka latou faalogologo e le taofia. Ae a toe atu loa fai le latou mea lea o le fesili mai le Fofoga Fetalai ae ioe atu. E leai la ua lokaloka. Na la ua soli ia ia le Maota Fono o Samoa, le Maota Maualuga o le atunuu. Malie la. Fai le fono a le toamua e laku e le mafaufau ma ma e soli fono. Mea ka soli fono. A, e laku le ka ka sa o fono a fai fono le toamua e faapena ni mea fai. E leai. A le fono lea o le fono maualuga, maualuga a le atunuu. Fono o sui uma o le atunuu le i. Moi. A o atu le mafaufau, e i ai Tulafono o le Palemene. E i ai Tulafono o le Maota, lea faaigoa o Standing Orders. E puipuia ai pule a le Speaker, e loka ai so o se isi e solitulafono i totonu o le totonu o le Palemene. Ia, o le mea la lena lea e lea e a foi e talanoa atu ai, faamalulu atu ai. E tatala lava so o se isi e alu atu i le fono. Ia laei mama, faalogologo, faaaloalo. Faaaloalo. E aua ne i, e ne i aiaina ia sui faipule ma tulaga faapena. Malie lava. Malo. Malo. Ia, e, e le, ioe, e le tele lava ni matou fesili, ona o lea ua tatou i le vaivaa tatou faalogologo i tulaga lea ua i ai i le taimi nei. Ou te talitonu foi lava, ia, o nai fesili na e fia malamalama ai foi matou nei, ia ona o seasea ou alu i luga o nei mea o Facebook, e tele lava o taimi, ia, a ua ou vaai atu i, e pei lava o le mea lea e omai ai, aemaise lava tagata o le tatou lava HRPP, pei e foliga mai e ua, se e lua lava tagata ia e faia le amio lea i luga. E pei foi lele, o le manatu o latou ia e le o mateaina atu e le atunuu latou mea ia e fai. A o le fesili, o le fesili tele lava la i ai, o ai oe e te sau ai e fai ni faamatalaga e sui le taitai o le HRPP? A o ai oe? O le a so mea o le a te i ai fua ua e soona e sau tau fai na polokalame? Pei o le mea lena lea e fia fesili atu i lau Afioga i le Hero. Ou te le malamalama i tagata faapenei. E feoloolo pe ana faapea o se faipule i totonu o le, o le, o le Vaega Faaupufai o lea ua sau e fai sona manatu. A mo, mo tagata foi nale e le iloa po o fea e tu ai. A ua pei ua fai o se tagata foi nale sau e faaoloataua ia le mamalu o le atunuu. Pei o le tulaga lena ia e oo i ai sina faamalamalama i ai tulaga faamolemole Hero. Sa ou le manao e talanoa i le vaega lea Toleafoa. I. O faanoanoa atu i lea. Ia, lelei. E le tafiafia finagalo o tagata ia. Ae o le finagalo lena e i ai auala e fai ai mea faapea. Ia, lelei. Ae o lou manao e fai ou finagalo ia gasa lea e fai mai oe i luga pe pule lava oe i au mea e fai. Na tonu lava. E faapea. Aua e le o i ai foi sona tulaga i totonu o le Vaega Faaupufai. I. E faanoanoa lava le loto i mea ia ma tagata faapenei. I. Matou na valaau mai latou mau tofi i totonu o Mekong. Uma valaau mai matou talanoa. Faaali mai latou finagalo, le ala i le pule. E le, e le o taina matou i le finagalo o le sui lea. Ia, lelei. Ai, O le la lea ou te musu ai e te talanoa i le mea lea, atonu o lea tou te silafia, ua faanoanoa ai lou loto. Ua uma ona saunoa Lauofo ma faamalamalama i lana polokalame. Ua saunoa le tama taitai. O lea ua uma ona fono le caucus, na malilie, e le o se priority lea. E le ave se faamuamua i lea mea i lenei taimi, e le taua lea mea i le taimi nei. Ua uma ona talanoa, taatia o lea lelei le pulega ma le taitaiga o le Vaega Faaupufai. Ma e le o le ta, e le o le pu, e le o le taitaiga o le Vaega Faaupufai na faiaina ai. Leai. E le o le taitaiga aisea, na fai uma le taitaiga mea uma na mananao ai le Vaega Faaupufai ma lelei. Na matua fai ia mea uma ma tapena lelei lana vatau mea uma. Na i ai si nei toeaina mai le amataga ua le alu ma ma le Sui Taitai matou. Ua tiai ma itumalo ae omai fai le mea lea i le pati ma ia. E matua lelei le tapenaga, peitai ane, e pei ona saunoa le toeaina, e leai ni tatou tupe. Ufa. E i ai mai le iloa foi pelo le atunuu. Malie lava. E manao i tagata ia. Ae ese lava le poko i Ausetalia ma Niu Sila, ese le mea i totonu o le atunuu lenei. Malie lava. Ale ia. O lea le i maea se 5 tausaga o le FAST. Moi. E talanoa mai i le pati ua 10 le tagata ua ua faafia 10 malo le HRPP. O lea faatasi le ae le faapea ua atoa se paeaiga. I. Lea ou te iloa ua 21. O iki 60% o le atunuu palota i le HRPP. I. E oo i le taimi lenei, e le atoa se 40% na palota i le vaega lea, e le i fulisia le atunuu. Moi. Eseese le mafuaaga. I matou talitonuga na fai sao le palota. Ma ua le aiaiga tagata mai fafo ia na omai tufa tupe ma tupe ia matou te iloa na aumai. E le e le taitai faiga le HRPP. Malie lava. Mea sao lena. Ina ua faiga le o tala uma ia nai matou faipule ma faiga. Omai uma talanoa mai o ka tautia. Omai o tagata mai fafo omai faaleaga le tatou palota. Tufa tupe. Maimau pe ana faapena la latou, tatou ia le HRPP e le faapena ka tagata. Malie la. Tatou tagata. Omai lava lua matamata lelei e le aia foi palota i itumalo. Ae ese le mea lea na fai nei i le vaega lea. Le a mea la toa e fai atu nei? Malie la. Aisea? Ae e i ai le mafuaaga lea na talanoa ai le Faaupufai nei, le toatele, na malilie taofi pe toeaina, e i ai mafuaaga tatau. Malie la. E i ai matatia e le ausiaina e nisi. Faatinoga le toeaina, ma e tatau ona faauma le galuega a le toeaina. Fai ona uma lea. Malie la. Ma o le o le pulega o le HRPP e le tupu muamua ma e le tau tupu. Malie la. Ma e le faalogo, focus, i ni ituaiga tagata faapena. Malo lava, faafetai lava. Ia, ua manino foi le fesili. Malo, faafetai Aua lau. e tau lava ona vaai leaga o lea e vaaia pea i luga o lo o fai pea, e tatau ona i ai se afina e le faapea la tusaoloto tagata faapenei e fai ni mea faapenei. Ia, o lea la o le fesili tele lava lena lea ou te fesili ai, o le a lou tulaga i totonu o le a te i ai fua ua e mateletele mai fua, ia o la e faafofoga atu ia le au lagolago o le HRPP. Ia, o lea lava ua faasolosolo ina faanoanoa tagata lagolago i le sui lea. Ia, tatou te vaavaai lava i se mea fina le tatou te agai i luma, e tatau ona tuu lana mea lea e fai. Leaga o lea ua vaavaai tagata, e leai lava ma sona feau e talanoa ai fua ia i le mataupu o le HRPP, o lo o i ai lava ia faiga faavae a le HRPP. O le ala foi lena ua tuusao atu ai le fesili i lau Afioga i le Failautusi, ia lea ua e tali manino, ia lea foi ua faafofoga le atunuu. Ia faatea la lea mataupu, aua ou te talitonu, ia saunoa mai. O le mea lea malamalama ai tagata nei, o lau tala lea fai atu, i nei i le atunuu lenei, public servants, tagata faigaluega, le aufaipisinisi, 90% po o le 89%, e oo foi i le lagolago a le HRPP i fafo, o lea ou te talitonu, 80 i le 90% e lagolago atu le Malie lava. le HRPP. I. Ma o le mea la lena, e le mafai e, a, e i ai le taimi. O lea ua saunoa le toeaina i le mea lea. I. Uma saunoa, saunoa lau, lau tala, o lea ua uma i ai le taimi talafeagai fai ai. E le faapea e le faia, e i ai mafuaaga ma taimi. Taatia mai, o mea na e talanoa ai sui ua manumalo ma le palota. Malie lava, faafetai lava. Leaga e ese foi tala lea e tatau ona fai atu lau tala lea Toleafoa. E malie ia o le isi mea fou lea e sau nei, faalogo e feika ka ia Leala mo Toleafoa. Feika ka ua avatu e mautolu, which ou te le popole i ai. I. Vaai. Ka mo me ka ka o kasi lua pe tolu pe fa pai. Ah. I. O fai mai feika ka a maua. O lea ua o fai si umi. I. Ah. O lea ua ia ko ia fele mo sala ka paloka e kia. I. Ha. Ika o lou itumalo e le i sa paloka lua. Ah. Ano uiga. Tala tau lele ti mafaufau muamua. Ah, tonu lava. I. O le tala lea a le FAST, mai lava i le amataga i le taimi e fia me, o le latou pese lea. Lea ua sau nei Laauli le latou pese lea. A, pese lea. Aveese Tuilaepa. Sei ma le aa, aveese Tuilaepa. Aveese Tuilaepa. O le la, o tagata la e pese i le pese lea. O le pese, pese FAST. Sa pese ai. I. Ioe. A taatia mai. Awe ka tanga pese le HRPP sa pese pese le. Feo ia. I. E lau pese o ia. Ha. Ioe. Taatia mai. Tatou leaga o le isi foi mea i tatou tagata, e le o malamalama, o le mea lenei e faaleagaga, faaletino ma faaleagaga. Mo. Ioe. Aua e tele lava au lagolago a tatou, ia, e tele lava vaai faaletino. A o lea ua tau talanoa atu tatou ia, maua ma le toeaina ma tatou, e tele lava le faaleagaga lea i le mea lenei, o le tauga faaleagaga le mea lenei. Mo, i lelei. Ioe. Ia, e i ai le taimi o le Atua i mea uma. Ia, ma le faaaloalo lava. Malo, ia, faafetai ua uma foi la lau fesili i lea tulaga, aua e mamafa lava ia te au, leaga ou te le nofonofo foi, leaga ou te alofa i le HRPP, ma o lea ua leva ona galulue, ia, aua le faamalamalamaina o le atunuu i le taua o le Vaega Faaupufai o le HRPP e manuia ai Samoa. Ia, e le faapea la e tuufaua tagata faapenei, e fai mai faamatalaga faapenei, ia, ae tatau ona avatu, aemaise lava le polokalame nei, ia, ma lau Afioga i le Failautusi, pei ua avatu ai le fesili, ia la ua tali. Ia, tatou onosai tatou uma lava, aua ne i faaseseina tatou i ni tagata faapenei. Ia, la ua iloa foi o latou galuega ma latou mea e fai. E leai lava se isi e le o silafiaina. Ia, faaese lea mataupu ma aveese ma tatou. Ia, o le tulaga e le tele ni ma fesili, ona ou te iloa lea la, ai no fesili o Ai, ua lava ngā fesili ua. Ioe. Ua taeao atu le hero usu le fono. Ia, o lana matou te iloa, ia, o lea e tuatuania foi ia, ia lau susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia, o le tulaga lena. E pau o le mea, ia, e apia mai lava i luga i Aso Sa, ia, ae masalo o le a i ai foi se suiga o lea vaiaso pe a oo atu i ai, ia, o le a tele foi ni tatou faamatalaga. Ua malie foi le loto pei ona avatu foi se manatu, ia faafetai foi mo le taliga mai o matou fesili. Ia e tuu atu lenei avanoa, ia e te Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le superhero o lenei pokalame. Faafetai mo lou avanoa e tau talitali mai foi matou fesili fia malamalama i mea o tupu o le a tupu tau tupu mai si o tatou Vaega Faaupufai. Talitonu foi ia i ai tou fonotaga lea sa fai i le aso ananafi, ia pe maea foi le avanoa pe a tau mavae mai, ia pe te te fia saunoa i ai, ia a o le Maota Samoa ai o viiga o le Atua ma ana paaga, ia e lagolagoina lava le tatou Vaega Faaupufai i so o se mea. Ia ae manuia tele foi lou alofaiva mo le aso a taeao i le usuina foi o le fono a si o tatou atunuu. Maua sou finagalo lelei lau Afioga i le sui usufono, ia maua foi ou lou onosai, ia leaga o le filia ia ua matua fai o le oso faia o i ina a o le oso faia o i nei, ia tauauaga uma atu foi le, ia ae viia lava le Atua, ia o lo o aumai pea le loto fiafia ma le agaga faafetai ma le onosai, ia e onosaia ai tatou polokalame e faia pea i aso uma. Ia faafetai lava i lau Afioga i le sui usufono, manuia lenei po i ona faigamalologa. Ia avatu le avanoa e te faa i ai se mataupu o e fia saunoa ai, ia ma e faamavae mai le atunuu. Ia, leai, faafetai. Ia, muamua e, e le i taunuu le tatou Zoom lea ananafi. Faafetai foi lea mea lea na le tala i le vaega lea. Lea ua toe fetuunai matou, ia se i maea le fono a le Palemene, tele ia mataupu e fia talanoa. Ia po o le vaiaso mulimuli o Oketopa lea ua fuafua e fai ai le Zoom lea. Malie la. Tatou faalapotopotoga uma lava ma mafutaga i fafo. Foi le faafofoga mai, ia, e saunoa atu ai le Taitai ma Sui Taitai i mataupu, mea uma lava, aua foi ia fuafuaga tuutuumamao a le tatou Vaega Faaupufai, aemaise ai tatou faamasinoga ia e alo atu i ai. E le faigofie. Ia, ma foi faamalosiau mo tatou. O le taimi lenei o le tatou tuufaatasi. Malie lava. Faamalulu atu foi. E le o se taimi lenei o le fevaevaeai po o le fesiligia o mea e fai. Taimi lenei o le tagata e loto i le HRPP tuufaatasi. Tatou faatali i le taimi a le Atua ma tatou vaavaai i mea ia e tulai mai. Ou te ofo ia te outou i le tou le maitau ma vaai i le mea lea ua i ai le atunuu ma tulaga o taitai ia, o fea o i ai lea taitai, o fea o i ai lea taitai. Ma tou taumafai lea e tilotilo, a, fetuunai. Afai o lea ua 82 tausaga o Tuilaepa ae maua lona malosi, maua lava lona malosi i le tino ma le mafaufau, e finau ai pea mo le atunuu. E i ai le mafuaaga. E i ai le mafuaaga. O le faauuga a le Alii. Ioe, ma o lea foi ua uma ona tautino e si toeaina, toe pau lenei o lana faiga. E a la le mea o le a faamalosi ai fua e aveese? Pe fai se fuafuaga faapena tātāmā. Ma o lea matou talitonu o lea ua le Malo ma i ai le mafuaaga tuu mai ai Tuilaepa se i uma mea nei. Mo. Lea, ia, lea ua tatou talanoa i lea vaega ma e le toe oo foi se tala. Ae faafetai tele lava ia te oulua o lau faafofoga mai, ia, i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia faamanuia le Atua o le tatou fonotaga taeao pei ona ou talanoa atu. Ia taeao ia na o le folasia o le Tala o le Tupe. Ia ona toe o le fono a le Palemene mo le lua vaiaso. Ae se i faatalanoa le Komiti o Tupe ia le Tala o le Tupe. A maea loa ona faatalanoa, ia ona toe usu loa lea o le fono o le aso 20. O le fono umi lea na o le fono lena lea o le a talanoa ai loa ma lauga mai sui. Malie lava. Ia, na fai ai loa le tele lauga faataupou a le tele o sui. Ia ma talanoa ai loa le Tala o le Tupe muamua la lea a le vaega lea i le aso 20 o Oketopa. O le fonotaga taua la lea ua o le a saunoa ai loa sui ma seiloga e lua vaiaso seia oo mai ia pasi le Tala o le Tupe. Talitonu e uma Oketopa o fai le fono lea. Ia, o vaega tonu la lea. Ia, a o lenei vaiaso, tatou talosia le faamasinoga lea ua faaauau ia uma. Talosia e faauma lenei vaiaso. Ia, ae se i tapena le faamasino se iuga. Ia, tatou tatalo i le Atua e faaalia Lona finagalo i mea uma. A o lenei taimi, ia maua lo oulua malosi. Tai lava. Avatu foi le atalii ia e faalototele pea oulua e le Atua, ma ia faatele pea le lua pusa onosai. Ai lava. Ioe. I. Maua le malosi o le tino ma le mafaufau aua le tatou pitolaau. Ioe, finauina ai pea nei mea. Ioe, e iu lava i le manuia ma iu le filemu lenei taumafaiga. Aua o lea e tafaili lava le amiotonu, ia a o lo o soifua le amiotonu silisili, ia na te faia le tali mautu o nei mea i se aso, i se taimi e tusa i Lona finagalo latalata mai mo tatou uma. A o lenei po, faamanuia le Atua, faafetai mo lou avanoa, tofa soifua. Soifua ia lau Afioga i le Superhero. Superhero. Tai lava. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei po. Ia, ua vevela lava le tatou ofisa nei. Ia, ae faamalo lava ia te outou le lagolago malosi mai. Masalo po o taeao sau ai le tamaloto lea foi e fai le tatou palaka. Ia, masalo po o taeao, ia, sau ai le tatou fai eletise, ia, togafiti lea o le tatou palaka. E manaomia lava le le tatou ea malulu, ia, e fesoasoani foi i le tatou, leaga e fai si vevela o tatou moli. Ia, ae faamalo lava ia te outou ua faagata ai foi i i tatou polokalame i lenei afiafi. E tatou te feiloai foi i lea vaiaso, ia, ae o le a lava, a outou maleifua mai lava o lea ua sau le tatou polokalame, ia, o le tatou polokalame lena mo outou. Se i mataunuu ia na seki mai le tatou taimi i o i Samoa, ia ou te iloa a tatou o lava i le taimi o Samoa, ia malie, e feala mai lava taeao e i ai le tatou tatou polokalame ae le agaga fiafia aemaise foi luna o le matou vasega e ese le tele o paaga ia aemaise foi e tusitusiga faafetai mo le faatamalii Ia avatu foi se faamaluluga, ia o tulaga faapolokalame, ia lea ua siisii i luga le tatou tulaga, e le tatau ona tatou o faakemekeme i le taimi lenei, ia ua sau le fili, ia tatou agai, tatou faamalolosi, ia o upu lava e fai le taaloga, e le faia i ni maso, e fai lava i upu, ia o lea ua tele outou upu ua uma ona aumai luga, fesoasoani i le tatou savaliga, Ia o le tau o mafaufauga, faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo faafetai tele lava ia te outou uma i le matou au tusitusi i luga o api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Malo faafetai tele o outou finagalo matagofie aemaise foi o le tou tapuai ma outou faamanuiaga ia a o taumafai pea le tatou pokalame i lenei aso. E momoli foi le faamalo i tapuaiga a tama ma tina matutua o lenei pokalame tupu ma ee o Samoa aemaise lava auauna a le Atua ma nai o latou faletua o e lagolagoina le tatou pokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua HRPP i Sini nei ia aemaise foi o tafa e fia o lenei kelope o mafuta mai ai paaga a le tatou Maota. Faamanuia tele le Atua i faigamalologa o lenei po. I ai foi nisi ua tapena mo sifi o le afiafi nei. Faamanuia le Atua Papa Sama aemaise foi Soloi Vaafusuaga Onsi Faalogo Lelei. Ia manuia lama outou uma ua le maua outou suafa, manuia lava a tou galuega i lenei afiafi, le sifiao, le tapena mo le sifiao ma le sifiao auli le aso a taeao. Ia maua pea le tou malolosi mai le Alii. Ia ae tatou feiloai manuia lava malologa o lenei po. Ia tapuai foi ma tatalo mai foi mo le faigamalaga Ia fesoasoani le Atua e pei foi ona outou faafogafoga, ia fesoasoani le Atua e tusa ai foi ma faamoemoe le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ia ma lona ia foi faasinomaga. Ae i ai foi se upu ua le tautamalii Samoa i lau faafofogaaga, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tatou toe feiloai foi i tatou pokalame i se aso o lenei foi vaiaso ae mo lenei taimi faasoifua ia Samoa.